yo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Oh. Bo batoko kanga mabala sesele mu Kongo. Bo balendi kanga mabolo bolo. Mabwidi ya ye, tialu tia mpeve kiena ntontolo. Mabwidi ya ye. Mazi mama bu lubonga, mvutu lukulu na tina. Tata diambu die nandi, kezi yekola. Mvutu lukulu na tina, na muteti wa dia mvutu. Ka buna ko ti bokwa, mvutu lukulu na tina. Diambu tudiri mvutu nsangu zi tubakiri zini za. Muzolo te buti, wuta bonga mazi ma disponible ke kadila diambu di mvutu mpeve ya muzabikisa, ya mulwengesa, ya musungila. Tuwisane, eh? Ngeta. Bu salu tizibukiri, ni mwelo tuka kwenda, nsaka zazingi tusiri. Bu nsaka zi wiri. Tasongeno salu tia mfumu. Wo tambuli mikayulu, ni sarilaka, sarilaka. Wo tambuli bidimbu, ni sarilaka, sarilaka. Tuwisane, eh? Ngeta. Talandakeno bunzonzi, tasungamanakeno bitini. Yeka bakamba mu lumputu disponibilité yeka tatomana. Bu tuzonzela bunsungu, kimuntu na luwawanu, mu salu tia mpeve ni bo menekena. Ka busila busa busa ko. Tuwisane, eh? Ngeta. Bungu busa busa, mvutu tubakila bo, timukina tu, timukina bo. Bu kwitulaka miakaka tasongela, bu kwitula kuna nzo miaka miakaka miku tariri, ka misila mia meko, wantelaka ntangu na ntangu. Ka misila mia meko. Timbangi tiaku na bunsungu bwaku, me ni bo nisarilaka. Me ka nitalaka bantu, me buna bu nilenda ni buna niyirikilaka. Me mantingane ka nzebi ani mo ko. Ka nzebi ani mantingane ko. A salu tiena, tia nisala nsari, ka nisala ntio ko, ntariri ya meso. Bisimu mulongo, ka nana tambula musamu ko mvutula wa landa ko. Dema ntimani. Tuwisane, eh? Bobo batoko kanga mabala sesele mu Kongo, bobo balendi kanga mabolo koloso. Bobo batoko kanga mabala sesele mu Kongo, bobo balendi kanga Ntolo. Bu lutomo tala, mbikuri ka bamutelaka diambu. Eza landa? Nzonzi kwa batelaka diambu. Kani mbikuri ka bamutelaka diambu. Ntazo taba ntazaba. Mbikuri ka bamutelaka diambu ko. Yandi bendo wakadimba mu mpeve. Ka nzonzi diambu bamutelaka, ni landa keka landa bitini biole. Beko babikurulaka mu bunzonzi. Beko babikurulaka mu kimbikuri. Tumono landa tati ndeme se ntimu wo nukwe zonze. Ka kuna séminaire je veux kwe kota zakaka ko. Ntimu ni mayela. Bo nukwe zonze ndeme simbi. Ni bo ni zibukila ni bo mpe nukwe kuri. Mbikuri ka bantelaka nsamu ko. Ka yandi landaka mu mpeve. Bwe kalandila mu mpeve. Faso ba wulusiri. Mazi wa kuntimbisa. Mo mazi ma mu ntia musamu. Batele ti tata zakale mu mbazi, mazi mo mu yandi mweni. Ambo ngana ntia nsamu ka natini ni mazi. Ntia misamu ta ku mu tala nge ni kati diaku ta yula. Amo ntia biba bisalaka nani, ntia mbazi salaka nani, mbo beno bisi Kongo, ngana bo lutata mu diambu di katu natini beto, yula bati yulaka mu kati, ni bo balandilaka mu mpeve. Ka tuwiri, eh? Eta. Ni yula ta kuti yula, ni hana batâ kati. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Ni hana batangila nkunga, yula, yula, ya mbemba, yula, yula, ya mbemba. Anga ti, donc, ni nge ni landa waka landa. Ntangu zakaka kutoka mona, kutoka waka. Kani na mona mo diambu, ni mo kuwila, ni mo kumwina. Ni mo tomo kuzibukila mu mpeve. Ka dimbu tomo tomo ta singana, kuna ni bena mabanza, yeko, yeko. Kuna ni bena mutima keti, keti. Ni mo kwenda nkesi ku ntima. Ni mo kwenda munyoko mu ntima. Mbikulu ka zisala ko. Mu kwenda mabanza, mu kwenda dimbu. Wamana bâ na souci, na têla mu lumputu, mpeve yaku ka yisala ko. Wamana bâ na mfwemaso ku mutima, ni bukongo taka bo mpeve yaku ka yisala ko. Bindotila kwa mona. Ka mpeve yizabikisa, yilwengesa na yisungika. Seno ntimu. Tatumonesa ntimu. Buna, exercice ni yawu yi. Bo ni kwizaka mu kabula ndilu mbu tabanza miani lutelaka. Mbikulu kani nti, ka balandila miani lutelaka. Bu tukotele ku test. Wo kwizi wuna ka nguna kwa. Bia kunati na nsangu, tuwisane. Tasileno kwa kala, sila. Ka luwiri. Lutono kange koko. Bo mama vunda nene ko. Seno fuso luzongolo. Tawona ko ti, ka bo ta ku Satana. Lula ta ku lula. Beno kulu ko baru misamu. Ta ko ta ku baru baru. Na ba wakani, na ba saka ba, ta bo ka luba di kela, na lubila. Beno mitali luka ta zonza, ka ta zonza, mi na mi, tatu. Ndika bana baka examen bakiri, baka ka babakiri yawu. Lubuti bulembana, ye kwiza mu kukala baka. Lembana mu mpungu wa mizole ka mitatu baka. Ni mo zo tati, test ntete na lembana kumona kani diambu. Ka lokela tutu kwiza, mbikululu bakaka tumona mwesa, bo ka bu kata bâ wo ni mona kata mona. Bakaka bo ka bu kata bâ wo ni wa kata wa. Bakaka mona mabanza mata kumu turila. Bakaka buna ka bu kakwesa mutwe bubu, ni mona kata mana mia mona. Vutu pousser bu mama, kangi. Kota fete mama. Muntu mara, mara nzungu yiba wo. Mara nzungu na kulisi. Mbuta muntu madiambu mena nandi ni beno luyula. Ntima mene luyula. Kati diandi luyula. Bobu lo ni kati na ta yula. Ngana nguria madiambu, ngana nini. Ngana bitembo bia kati diandi. Ngana mvita za kati diandi. Tala bitembo. Ngana tibutunga tiandi tie ko ti ta kumunwanisa. Tibutunga tiandi bwe. Ngana mie ko mi tukwiza na mio, mie mibi mi tukanga nzila batâka ti le karma. Ngana ko, bidimbu bie ko bia tula mikayulu mia tula tata mu kati andi, ka lu mu bakulaka mi ta ko mu demi ta ko mu kangi nzila. Ngana ko, ku ti tata tiandi telamana ba mu telamani. Ngana ko, ku kanda ku ti mama tiandi telamana ba mu telamani. Ngana ko, ku makwela telamana ba mu telamani. Bungu ntangu ze ko mamba lukota virgule. Ngana ko, ku salu mpe telamana ba mu telamani. Ngana ko, ku dibundu mpe telamana ba mu telamani. C'est-à-dire moko amona ti mu baka mwana muntu. Ngana bitembo ko bilenda tuka. Nti bena sa ti nsamu ka wa yandi mia kabakana. Ni buna bakotelaka sioni. Nge ni bio kutidila biyuvu. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sunga. Seno ntimu na beno lomolo mu kati lwa ku mbazi weno. Ka bwe, luni lukolo, lubazibukilaka mu mpeve, na balandilaka mu mpeve. Ka ludinga ni miole na mitatu. Me ka lukotisa ku ntia malu kwa lutelaka ti, yiza na lusankelo. Yiza na lukotisa ku ntia malu. Yiza na kunata ku mpiema, ta zibaba wu mpiema na kukonkotela. Me ka nzebi ani bio ko. Me ti nzebi, bu lukuta wo, bu lulomba ku Mpungu Tulendo. Lomba ku babiba, bizi kulu zibulula. Tuwisane? Me ka bakotisa ku mpiema ko mu kwe baka mpeve. Ka bakunakisa ku ntia kuma koko mu kwe baka mpeve. Me bo ni kwe sambi, ni kwe konkote mpeve, ni zibuka ye kwe zibuka, ni sala ye kwe sala. Tuta wisana? Muntu na mikayulu miandi, muntu na bidimbu biandi. Mu mpila mpila tuzibukila mu mpeve. Mu mpila mpila tusalilaka mu mpeve. Nge buna bu yikubuminanga, ni buna mpe sarila. Tiangu lumona ntangu zakaka, ka nzola mpeve kwe bwaka mu nitu ya muntu ko. Tuwisane? Mia mpeve mia yôkelaka mu mpeve. Hana kwe lwengele, diambu mbakulu mene bubu. C'est-à-dire, mpeve ya matu, ya mfonka? Ye système mosi, ni bo kwa? Mora wo ye mora kena, wo. Tuwisane? Bungu mpeve kwe siku kele bwira ntoto le siri bukani. Muntu na muntu na mpila ni vinuka na ntoto. Bungu bakaka na mama ntoto basala. Bu kata vinuka mpeve ni sala ta kwe sala. Ka mu bwa mu nitu muntu yina mpeve ka nzololani, yo ko. Talanda. Mpeve bwila mu nitu muntu yina kalakeno. Ka luwiri? Beno bambikuru, na bwa mu nitu muntu kala kwaku. Ka bakula madiambu mandi, yina mpeve tambula yo. Bungu lenda swama, vundumuna ko bu, vundumuna kana kaswemi. Yina tabula yo. Ni bakotela shuri. Ni na batanga na Kongo. Yula, yula. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. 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 Banlongo, tukubamane. Matondo mingi, mbuta muntu tula mazi maku. Ma nge tula ku tiya, beno bakaka mbola dila. Tubisane, eh? Nsangu tumetana tuna mupakata, eh? Wubaka nsangu tumetana nsangu. Salu tia mfumu, ni mana tuka tia bakila, ni sala tio. Dibundu dia mpeve, samu mpeve ni kwe, diati ni kwe, tubisane, eh? Beto bansoni mpeve ze neto. Ndizi mona, mbote nze bangu, nze sosolo fiti fiti, ngati kala mkodo kutidila. Mene bu nzabiri. Beno lwa mbonga la kwa tiya, simba na mula tiema. Ka kuna kuma kule kutukwe dingila mpeve. Mene bu nzabiri. Wamana kutukwe dingila mpeve kuma kwa kaka. Kuta zaba nsamu mita kwe yiriki ko. Mayenda mayenda mena ko, busa busa bwena ko. Mene bu nzabiri wo. Ziku di bu dibaka ha wuha, muntu na muntu ni haka zibulu. Ka kuna mbazi ko ya sala mu Kongo ya lumbu tula, ha wuha. Diambu tia kutêla ti ninga nge mwene, ka yiza ta bwabane ha tata mpungu, hana muni kwitu. Nga ti mbe mpasi ziyôkele kani za ta ko tingire ka tia kuma, nge tiari tia tingi tie, naku. Tuwisane. Beno tia kuma lunzabiri meno kwenda. Tala ku Lemba nzele, tala kuni nzele ku Kindamba, mu kwe zaba, mu kwe bwabasa mayela ma Lemba. Toka ntia kuma luze meno kwenda. Na luka mona ti mpasi mezi yôkele nzena dinga kuna nzena sebu, ntia kuma luka mona. Kani ta bampana zana bangunza, bizi ta dia mvutu. Kani na saba sako. Mpungu Tulendo ni lomba. Yo baka nsangu, yo kwiza kunsarisa. Nsangu ka baka kuna ti, tata Malanda, mebu, nziri mvutala bu mwene mu nge. Ni hana ni kwikila. Tuta wisana. Tuta. Nga ti nzena dinga me mpasi ziyôkele na kunsile bubu, ka nzebi bo. Kani sampe kwa sako. Na mona basa, mikayulu miani miena nta mia, mienia. Nga ti ka luzaba ka ko. E bu ta sa bo ni koka ta koka bungu na swiru mu nge beni ko. Yaka mba ta kwe, yaka mbe. Ni kaba ta kwe kuti kabi. Ni kaba ta kwe kuti kabi. Mu bwana kabi dobe 25 litres bena ko. Mu ta kwe yôkele. Ngana mamba 1 litre. Ngana mamba 2 litres. Ah, ka beni mpe mame. Pamuka susu ka konzo 1 litre kwa siri nako. Allez ta yobela. Ta lamba. Ta nomo. Mitse. Ka tala mamba maku mu nzo ka bele namo. Ntangu ni ntangu mbo sarila. Mama na ti dukila ko bantu ku vutu ma yimina ko. Mama na ma yimina wo ka nani? Nga bwimi. Tuwisane? Keno mpe mpe ni bo yibaka. Zaba ka nsanta. Ah! Nata tido tia mambu hane. Nata 1 litre mambu hane. Wele hana. Bo bazaba ka nsanta yikala kati diaku. Bonso tata neti nkuta mosi wa mazi. Mazi masama no baka. Baka ntenzi. Tata nkuta mosi kavutu yika. Ka buna ko. Yeka mbe bunzonzi zabakeno. Enga sukulu. Matondo mingi dukeno kwe. Ma, bonga mazi. Sa bonga tieto kwena msa bonga mazi. Bonga sa, bonga tiya. Bonga tiya. Bonga tiya. Bonga diela muntu muna nzo ya. Moto toko duka mambu wa duka. Bale bondolo kubama, twena nzeto mukayengele. Bale bondolo kubama, twena nzeto mukayengele. Anzo, anzo, twena nzeto mukayengele. Anzo, anzo, twena nzeto mukayengele. Bale bondolo kubama, twena nzeto mukayengele. Bale bondolo kubama, twena nzeto mukayengele. Lumbu tia bitatu tia bisi Kongo. Meno mana siri. Bwa nti ntiri? Mbila. Mbila ntiri. Na ntiri mbila. Ku ba biba, ba mbazi ze, ba musu. Bobu nta se bu, fweti zaba ka bana bana nta sa mbila. Wisane? Ka basika ka tusika, buna ko. Bu tata sika mbila, bungu, nsansa. A binwani bia mvita, bu nta sa bu, binwani bia mvita, bizi. A mibuki miniakise, bu nta sa. Biziri bizi, a mbila batusiri. Ka bu sa bu, sa. Ka mayirika ma, yirika. Mais bwabu baka bo neti nsaka ti yokele, hein? Mbazi za nsaka za nkembo, hein? Ni bingula ta bingula. Moko si wa ku mpila ka mpila. Ka bu neti mbila bia kata sa. Ka bu sa bu, sa ku bungu lendi kotesa nsita zazi, bi. Nge bu ta banza, mbazi za lulendo tele mbila katu nsita za mbi kwa tata mbila. Allez vwandiri, bikotele. Buna ta dimba. Kuta buyula, kangana bu. Aningi. Bungu mana sa ti. Bo bu ta sambila tala ti, baba bikwa biziri ku tinima tia nge. Baba bakanga nge timuka, timuka. Pamuka, pamuka, wuka bwira, ka buka bwira. Kansi mafula meko kazibiri yandi kondo kwa zaba. Tuwisane, eh? Ito. Mpeve ta tumonu ya bakula, mpeve ta tumonu ya dimba. Kani nzietolo kwa za wizi, sakeno keba. Sakeno keba. Mpeve tezi nziete kuneke, toko dimba. Nana koko ta kuntambika nti bie kuna. Nani wuna ta kunta, mbila tubwabana. A bo babongelaka muntu neti kutika kukena. Ka wuna wo bo ntimuna mo lumbu tio. Batambikiri muntu kwizi kutêla, peleko babakiri numéro ya téléphone kutêla. Mama, eza ta bwabana ma tu copie kuku. Nge wendele mu ntimu, pamuka baku, tambiri embuscade duka yibele. Nge kwenda kwa zaba wendele. Ku kwenda tabi wa zaba. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Busa busa bwa suka. Tuwisane? Ngeta. Mbandi tweka mpasi zeka zazingi. Mvita yita nwana, mpeve ya bumpungu na mpeve ya ntantu. Mpeve ya ntantu ni yo yayala nza yi mbandu ka mbandu. Mvu ka mvu. Nsangu lumonaka, muntu kasambila makeri kani mpasi kwa zazingi. Muntu kayirika nsamu wa mbote ni mpasi kwa zazingi, batêle ti muntu wa mbote ka wu zingilaka ntu ku nsi ko. Awa kati zingila ni muntu wa mbote, ka buna ko? Ngeta. Buna ni songa timbangi. Mba mbi bu kazingila nsa samu kayirika. Mata têle to bute mono wisana. Kati dzunu lukwe lombe. Na kiese lukwe lombe. Mpeve ta tumonu ya bakula mu mbandu ya wu. Muna muntu bu kena mpeve, mpeve yo yendele mu bitini bia bibote. Mu kwenda mabanza, mu kwenda bidimbu. Mpeve aku bo bu kwe banziri, ni bo mpe yikwe diati, ni bo yikwendele, bo yikwe sarila. Tala mu bubote, ni bubote mpe yikwe si. Tala mu bubi, ni bubi mpe yikwe si. Mpeve luwawanu lwabaka nayo. Lumbu titi, Bana bana yirika écurie ya banwa malavu. Bantu bazolo malavu, basula. Nge bu lembolo sula écurie ya kwe kota. Bana bena yirika écurie ya tikuluna. Bantu bazolo. Bungu muna batata ti toko ta s'attaquer kune. Zebi ti me bu tibonga mfuna bana nkakulu me tsaka no kwe? Tsaka. Tsaka. Kwa mpe balendi ku nsaka. Mbo ti mbaka, ni ndo mbo baka kwa tima ka me mpasi mu kuma kwa nasa. Kâ nge bu tata bu ta sungamana, nasa baka nkakulu. Nzele tsaka mpanana, mbo mbongolo ti. Kani ka bu baka, écurie kani kota, yoko. Yoko. Peleko, nzendi, ambo tala baku nseki. Ntini baka kuna baku nsaka mpamba. Kani kani kota écurie yo. Beri ta landa? Wamana kwe kota timvuka, c'est que mia muna timvuka muna nge mia zololo. Tambuli mio. Ka tala ke mina mu nitu aku, timvuka tina ku, kota tio ko, tambula tio ko. Bo bayirikaka bitembe bandoki, c'est que ndoki zena. Bo bana mu ndoki kota titembe tia bandoki. Bo bakuti basaka magie. Bo kota muni ku maison, c'est que magie ka zololo. Allez, wele longa kazaba magie, nga ti ka bo ka bo. Bu lembo zolo magie, ku kona kota mu maison. Tima tio tiena ti mu ntima ka tiena mo ko, ni bakukwika tio kwa kutambula tio ko. Diambu eti, tela mwa tina nganga, tele bo bizi kubaka bo butusa, kani. Ah, e kani bonesa, maintenant hana bo kasa sambu. Ah, tata. Eka bo nze kasa. Beno mayela mawiri, tata nge kwa siri na babi ba beno ka lusiri na wo. Ni wusa kwa ti muzingu we kuna kubula wata kubula nge vuka, vuka. Bungu, nge kubele ntima aku kutambuli ka samu wo ko. Ba kwa basiri kubonga mu ngolo. Vuka, vuka. Tata basiri watambula musamu, kwa tulu kuna tata. Aka ni bo nze kasa. Kena nguria kota kukota. Sasi siti tele ti mbangi tata ko to mabengele, ndinga ko na kala manima. Toko fwa ntete, ye? Nge. Nge. Muna kutumini, wate okota samu. Kuzebi ti wa mbi we wa nti kotele. Ni nge wute kuturula wa ntete wa mbi. Tia batâka ti wa muna ba innocent. Leba ka basiri kuleba nge kondo kwa zaba, mbo bakunwana. Ni ba accident. De kufwa ku mbo vuka. Ankotolo bwatu. Sina mu nzila. Abo kuna tambula musamu tambula. Wuna ko. Musamu toko wabakula. Wubele bankaka zeto. Musamu wuta kwiza. Toko lwa dirila kani bilumbu bitatu ni mvutu ka hana. Tima bizi mu hana kaba mangeni. Fweti toko sekana tio kani bilumbu bitatu ka lotolo tia ndozi, ni dia kadiri tio, ni lwata kalwe tio, ni sala kasari tio. Ka beto na beno buna kata kutseme mbala mosi. Na basiri mu kati kutama zaba ko, ni yembele yembele kata bwa. Lugula dielo ka ngolo zingi. Mwendo buna ka ngolo zingi. Kata vutu kwe dimbi mpeve, na mikayulu mie tula tata makati meto ko. Busa busa tuka ta kwesa. Mayirika mayirika tuka ta kuyirika. Bakaka bana bati lubukila kwa, wuzebi ti kana yirika vanga dadi biko. Ntangu ntangu yikwiza tima, yirikiri kwa. Ka beto na beno ku nsa timfuna, ku nsa tintiete, ku nsa titantu twa tiri, wukwe diati na diati di muma, yela, ngumbi ya lomo nsala dila mulu, kuku. Ni sa kwa tia ngwali toko ta dia, wuta sungana bima, kutoka ni sa mayino mabi, a tata, madia mama tugeni, samu luzolo kwa nani geni, luzolo kasariri. Kala bangula luzolo ku nsekene za mu tima, bita kota mu nitu ambe tunga nitu. Ngati ni bimia bu, tata manisa ngolo. Buna ka bu dia, tala bibi, ko tula kuna nzo diaresa. Ngati bia mana duka. Woni woni ti, wo makerika ma mpeve. Ka tala nge beni mpe mambi wena. Buna ka mana bia dia, muna nata bi kunata. Bwana kabiri diaka nkasa. Nani wuna diri muntu? Nani diri na weta finaka bantu ha kati dia kanda, ha kati dia kata? Ka mena niko, ka mena bunga mabi katambulaka. Allez, nkasa yi toko nwe. Peleko toko nwe die, ka tala nge ndoki yena. Buna ka buta dia bu batika mu luka bu nena, abu. Pia. Ni mo kunde. Ka tala kuna ku ndoki ko. Bu luka, bu luka, bu luka ku sa ko ya nena ko. Nunga kwaku, nunga. Wamana nena, wele. Ka tala lukiri yo. Bazebi ti yandi kazebi andi diambu ko. Nungini kwandi innocent kwandi. Buna, misiku ni mia mitama kwenda, mbi na mbuza yika ngolo zingi, bitini bio tukata landila, bungu bwa beno basonga ma vanga. Ameno kwe kutela nge tia samu ta bwiri. Ngula meno. Ana vutu kumfunda ku luyalu fausse accusation. Me mvutu timuka, ka tio samu nge wazebi. Bandu mulu kubaka mu koko. Meno mbakiri mambu. Ame samu wa ntele. Mama yo, tata, na nkasi biri bakuni. Tata fwiri. Yandi wele bonga livre ya tata. Livre lolo wele na yo. Ntangu fwiri lupangu, tata kafwiri lupangu, lo bakaba siri ku mpasi nzikuri, kaka, kaka, kaka. Mbuka livre ko na, meni yandi wabonga dio. Mbangi mukento ya nkazi na tibusi. Mukento ya nkazi, nko nako, meni yandi ke baka avocat. Tete, ah! Samu nga mana kwe tambula livre nga bonga dio. Mambu mamanene mamanako. Ngenda kala kwa. Kwa wiri. Hey. Kata kutula kuna. Ambo livre no kuna re. Omeka nze nkazi, ambe ku yandi bongo. Oh, ambe wuri bana tata kuna ni yandi. Meni kuna nziri baka, ta muyuleno. Ambo nani wuri bana nani? Oh, na, ambe ti busi ko bo kani. Oh, kame nge wuri baka nge wazebi. Mu samu. Tibusi nungu, ka tio tibusi nani bonga tima tio. Allez, nkazi hana yembala di tipoyi ti mu bwiri, ka zulu kabuso ka buta vutu, bako, ntia tela luyalu butieleka, kaka andi ba mukanda kwa, ka butieleka ko. Ka luwiri? Wo yoka bungungu, na bumpamburi, nunga kwe, nunga. Ya nuna boka yetena, ka butu tati kata kale ku nzo. Baye, boka avocat ngele mayela, mama ni bon kiti sa. Yandi bena mpemba. Bena nkumbu. Boka na nkumbu, bwiri, boka na kala. Yandi bele nkumbu nungi. Ni bo tufulu bwana kantu kuti. Kani mpeve, kona wuyomboka kani wumaka, musiku boka wuta wazaba mutima ku mvutu ni baka taya, baka bitezo ni bitu kata me. Bungu lumbu titi, wo tekela kwani baka na mpata kwe baka mukanda yandi wukana mpemba. Ta pele ku luza koni. Pele ku butieleka ko nge bubele. Aka na kuzonza na kunwanene, nani mukanda kwa kata yele. Ka bazimbakele ti mukanda muntu kwa, tieni kaka. E mu yeri brio, muntu bali ko mu kuna kwa mpe, kuna kane mpe. E nsungula bubu ka mpasi mpata kwa kedika, tekesa, yandi yirikiri mu mpila yandi. Mpemba wusi ya ku hana, nge ni moko kabuzu. Kama na bana nguria bidimbu, bia badiano, ka zaba mpe ba, bazaba. Tia tata, ta kele na bidimbu, tabeno mu bumpungu bwa ma, kerika, ka bantu ako batuhana mpemba. Ka mpemba mu bumpungu yi, kwizila katiri ti mu mpemba. Ntiangu, ni ba kwa ndozi bu tatambula, kono vula ndu kwenda ntinu zazingi. Obu ndo tele tata tinkandi, ntinu, ni mwanga nsangu, ni kugumbwe talalaka, tsomi tata meno ni yani. Sama ye. Tata, meno dawa? Ita. Ni bambi ku. Sama, yela, mpeve dimba ba, dimba. Tati, diri tio bona bo tikotela kati, diani. Dimba. Bali nukuyoka mpe mayela, mpeve ze ko zi kusiri divertir. Atela munu mputu nga tala tomo zaba. Basongele diri tia muntu nga tala mu tomo zaba. Mu kusa embrouiller. Mpese kudia kufula, mwela. Tio tayirika mavanga ni wo ke. Ya mu nziri kwenda ko ngwa nkazi. Ngwa nkazi babinga kumini kuna nzo andi tu. Na ba mukanda bakabila kutuka kwenda ko. Na wuri ko mu sarisa ko kuna mpe kumini. Ka mwana wuri bonga mipata. Mwana wa fioti bu kabonga mipata. Wo kwa wiziri ko ni yandi beka kwika ni yandi bongele mipata. Bu kabuza ko kwaku. Me mpe tala ka nguria bunsungu aku nga me mpe mia bakwika, mia bakotisa mu musamu. Bu mia kuna nziri kwenda. Kaka tala akani yandi kana kayirika misamu. Mia mia. Kwa me nukwenda mayela mani nukwenda nani. Bote lutela. Me président nukwenda. Kuma nukwenda. Ka nzola ka bakwika diambu. Mitoko nukuta bwe kena, nzebi ka bo ni bela ku maka ko. Ka bo nkwika diambu. Ni bu lu nkwika dio, bene bene mvutu baka lu, baka yo. Pide ko ni bela wo. Nungu na diambu mwa mpasi nzena. Ka masika ka vraiment lemvo eno, ndele simbi. Ka babingi bali mu sala bubu kwa yindi, muna ntangu zina. Numana tala muna sungamana. Mwana muna ni yandi saka. Taka ka watu zimbakana, poka ro mbongo siko mwana kana ka bonga siko. Yandi bele kuna nuka. Nebe dia, nebe onso. Taka ka ningana. Ba pese nene mitiri kano kutoka nukwika bantu. Me nzele dinga mwana. Mu ziza mitindo, nzele mubaka. Ntako mubaka. Nge bwe lukani, lukalu mwana wo. Buna mubaka. Mfiele mu poche kani. Tile, oh, tafaso. Buna kana sima mu bilulu wa ceinture. Ni pata ni muka kote sana. Tiri mubaka nze musonga kwa ni tata kuni yandi. Tata mpe mwana ko tomozo. Bo tetela bantu nga wuri kwikaka, bwivi, kansi mwana wa ni beni wuri saka bi, samu ni ba 30 000 la biria. Ni ba 30 000 bonge. Zazingi dibonga. Bantu nga bakabuzuka, ntangu zakaka bukwe nungi. Mwana wuri saka Jesus. Donc, ni mu zo ntangu zakaka bo, nge bu, buna ka buta kota nge, ni bo kasa acte. Wele kwani nga to batasi yandi bele ku, yandi. Bakulingile pe. Mambu na bale. Mu mpeve mpe miami kwe, yila meke. Bizi kusongela tidiri tia muntu kansi ka yandi, yandi, ko nsungula bantu bena tizonza kwa kunandi kwa, mpamba ko bapote, ko bapote, bakubakiri mpe tipo tia mu nwa. Mako tuna ne, o mwasi kwa nuna, ni sala bako ku, sari. Ninga ko moneke mu mwamwa, nsoni. Tukono bena mayela. Zaba, kansa wuma lendi zonzela. Zaba, kansa diambu lenda dukisa. Mama loma baka mu lutambi, na bakiri. Muntu yirikiri vanga diandi kune, nge buso, aka mbuta tala, tala ka mena ko masaba mpimpa yi. Mpimpa yi yandi se wayaka musamu yirikiri action. Ka mazu, zu nge dukisikiri yo, ayutiri bantu. Bantu. Musamu mpe wuyilamane buna butelele ko. Na balanda mama. Nge. Yandi yirikiri ko, swemi kwandi ka bataka taza bakana. Muka, ka tisongela ko. Meni wenze kadukila ku musamu wa yandi wa yako, yandi kadukisi mwenze kasila ngolo zandi. Vutu kala kwa ka vutu bako mbangi woze basila enregistré, mpe basila enregistré. Vidéo mpe wuta zonza basongele mpe na vidéo. Kansi bakuyokele ke mayela. Muntu yandi wakanuka muntu wufwiri. Basiri mu TikTok. Nge bo vutu wakarila. Bakuyokele mayela. Basiri mayela batata mama. Beta lande, eh? Ngeta. Bungu mbandi tweka, tabeno nguria mayela ntantu ku manso wani kata kwenda kaka kwenda yandi, kaka ko, tabi kwa sasa bidimbu na bi, mangu mpilandi. Ka nge mpe kwendela no muna lupumuna. Nge musongola ti nge wa mbinda kwaku nge, kaka ku ntwala kasa ko. Katuwuna nanda, katuwuna kananda. Ntangu zakaka. Tala tiena kwena bu muntu watele, bu mana wiri bunzonzi. Oh, wakeri, ange muna sambula bele. Onge tsuki na mana bo. Oh, nakeri. Ambe wakeri maka muntu. Kuma kwa nkaka. Pasteur kwa muna nsali. Mabonza mamansoni pasteur kwa bakana. Ka ba fidèle baka mpasi bata kwe mwene. Nina ka batela kama ko pasteur kwa babanzila. Yo na ntate bo waba muna sambula. Eta tingi mpe mbongo kwa bazonzelaka. Eta mizole, titantu kwa balongaka. C'est-à-dire makanda mabi kwa ma baka. Baka. Satana kwa bakwe moneka. Zoni constat zeka sasa muna dibundu, muna nga tati dibundu ka dia wa. Ndaka na kwa mipata, bakuyu kwa bamonaka. Tala bawonso baketi ko bakulu bunga matondo mamingi. Ni muzolo teti, ya wuna, titini kena neto. Beto na beno bu tama zoma ngunza baka tata yi ntangu mu timpila tuna. Yandi bona baka tasikila ngoma. Mpemba yena wo. Ka bu tomo talaka bena na mpemba ko. Muntu nkumbu suka batila. Ka luwiri, eh? Eta. Mbambu kulu moyo kwa, bisalu bina basala bina bina noki, salu, kaka bunsana, bunsana ke buturisaka. Toko no lo. Ene babanguri, ene kwa tele. Nge beni mpe, kuna nudiri mu bunsana. Samu kutula kudila kani, bako banza kati, samu ntunu kadila kwa kabutuka. Kuna na mpemba ko. Nwanisa mabanza mama, bi, dinga wazaba, bwene ni dukila mu diambu diri ku turiri. Me bu mputu bu ka kundieke, bwene ni samu duka mu bu mputu. Bana tikesa, ka buna ko? Bon, nge mpasi ta mona vuturusa bunsana, nti bakuvukisa. Akambo ko. Tabeno mayela. Ndo ka kusi kubweta mpimpa ka yoka ni kabele yoka. Ba, ni mo vutulu zubula mielo nge beni. Kani. Yana kwiza panda nge mpe panda kwa wiri, eh? Ita. Ita mona misonza mu kati nzo. Panda kura panda. Boka kutila. Ka nge buna ka baka sa misonza. Nzo mpe yokele kuta kwa sikelaka. Yandi tomono mu hana nsala. Nguria sakana mpaka toma ku sakana. Kusakanana. Mwana lutela. Bo kuzi diata ku zulu malanta. Kutina ni duka ku mbazi banga mutoto fo ku zulu malanta. Panda nge mpe. Kwa kutina. Nganga buso ku tsamu ko mbala, buso kata tibote, tibi ku tata. Tibi masekele. Mwa mpese kwa kamba keno, ambe mpese mpe ko zena. Zaka za nguria za kwa zena. Nge bu ta mona kwa mpese siri mayindu maku, mange. Ntangu zaka nguria mpese kwa yibi. Tala ku bakuri ako, kusana banza mamabi. Kusana mabanza mabi miele mi, mizibukiri. Ntantu tomolo kota. Mbesa, mbesa kabaka, kabela na tilandi ko. Ni kabati mpese yo ntantu bele. Mutela, tala, nge mpese. Me bu nzebi ti mpese za ku, mpese yo ko zi basala. Me nge tala nge kota na bu kotele. Buna mi kutari bu kota mu nzo ya meno. Bu duka mpasi ako mona. Mugana mikwa. Kuna kwendela kamba kuna fungula. Ka beno tina ka lukwe tina. Ye kambe bu lende mpe mu hondele kwaku. Nziki sala mu nzo aku. Yaka lulanu kwe honde, honde buni. Toko dima mpe mu honde. Tuku sa tata na mama. Buna, tabeno bantu ba mpeve, tabeno bantu ba lubuka, tabeno bantu ba lwenga, eh? Test bu kwe saka bu baka. Examen bu kwe saka bu baka. Kota mu kati dia kutiyula, me nti ni lembana naka examen. Nti ni lembana naka test. Nkara me nti lembo nakina. Toko yula nge beni, ntete yula muntu. Kwa wiri, eh? Ngeta. Toko yula nge beni. Bungu mansweki ma nge beni. Samu aku nge beni zebi. Bantu beko samu andi kataka ni ko bantu, ka samu ko timukini ki waka zebi, me kana kata wo ko. Ni bantu ba ko mwisi mpasi. Ni lusaka ko yurisi. Ni bantu ba ko landi mambu. Ka tu samu andi katimukina waka zebi. Me nge mpe tala kuna nguna mayela ko mpa, nta ti po yi mpa bakubwisi. Wala zeti, bo baduka sida. Bayele mutu ka zabakana. Bantu babi, ni buna baduka tifu ti biri ko yokele bantu, mifumba bandoki ya. Tifu sa ku lupitalu, ti mbe ku ta monika ko, ti nga nta sa bo, mina na niongele. Kansi ka sida kadi babona. Wita kwiza zabakana trop tard. Même AVC ya wuyo. Mbanga na bandoki ka buyo. Menga madukiri mbombo na makutu. Kansi AVC tension mpe yiri honda bantu. Beto kondo kwa zaba. Zaba. Ni bu ka tuzaba tio AVC. Buna mbanga na bandoki kwa yiri baka. Tio AVC kwa yiri. Babingi pa fomo titezo mwamu. Mwene buna yirika buna kondo kwa zaba. Mama yo mvula, vo ka ze nandi bako na yaka pa vita. Vo kata ti ka luzabu. Mwena wa nani, nana kakatanga na ka luzabu. Ndeti sambiri fweti ba na luzabu. Kuna nene mwendo, buna. Kuna ni tini tina, buna. Luzabu. Tima ni tima, toko ta bakula. Tima ni tima, toko ta zaba. Ni tuzaba ti dibundu kwe kota, toko ta bakula. Muna dibundu muna, nsa mavanga me muna. Nsa biteso bie muna. Mboko ni kota wele dia, kota. Kuna na susumukina muna. Amen, ni bana numéro zani. Tala ka lutela kumba luzaba. Ndeni sa ti mpeve zoni mpe zikwiza embrouiller lusaka onde. Ka luzaba na ni swami nako. Tabu na ka munu dukisa me yaka. Meme ka mene kani meme. Ka ntima aku fweti zaba bu tieleka. Babingi bakoko lukoteseke mu mbwata. Kondo kwa zaba. Bamana kulugota. Na mamba mvumba ka malu kwendwe. Ne mu bidia mpe lukwediri. Na kibi kaka mpe lukwediri mu. Me mpe taya bana diaka nzeba kaka yisala ko. Buna batata na mama bama fweti bama. Bama fweti bama. Ba muntu. Tala meme bazengumananga kata panda kakwe. Saka babu kwebe. Ni basaka ti mu zulu bu kwiza, mu ntoto bu kwiza. Bama ni bama. Beno, ka luna ni beta no, ka luwiri? Kesa kenga ka kenga ka, bila ka, bila. Ba mu kanda, kuma nukuma kona taba zaba ti muntu belo. Tala wuna kutolo kese kwa mwasi kuna ka ni ntima ko. Muna muntu baka fobe muzonzele. Nyano ko tole seke bungu die ko ba ko kumu tolole. Diambu tia ba tizoba, ka tizoba. A bungu mu classe bantu bola ka vulu zonzela. Wana mayela na tizoba. Ya kuna ko. Kola, wayoka lukolo ba bwingi? Yandi mbo ka ba na succès. Buna batata na bamama lemvweno. Tabakula lusambulu? Mpeve ya nlongo yeka, weka nandi kasala mu nitu za bantu. Mpeve ya nswa yeka ki salu. Mpeve ya ntantu yivwalanga se ndunzi za bantu. Na mabundu mawuri mana beba. Beto na beno mu sukula mabundu? Ngeta. Tiesa nzila ya bumpungu. Ka luwiri? Ngeta. Bungunza ni beto tusunga. Ka luwiri? Ngeta. Beto la sambila disu ku nsalu, kaya ko. Tabeno nguria bantu basemparala. Bantu baka babi, tâ ti me mbi yo kani sa ya sarila ku nta tambula ko, baba fweti tambula mimi, meno, ni mo katuka nwani mena bawu. Ka luyoka kani mpaka. Ka luwiri? Kuyoka mpaka wuka lâche. Ka muntu wena butiele, wena bunsunga vutu luyoka. Se ku kuzeba kani tima ko. Kuba, bu kuba yandi, beto kaka, beto ka, mwana nsala, katuntumuka kati diaku. Buna bubu tweka batata na mama, batata, me bwana, me nkanga makulu za moko. Me bakundoka, me bakunsaga bo, nge mpe ntambulaka. Ndisi kana nge mpe. Diambu dia titumbu tiano watawu. Mwana wa nwana mpananda mutatikiri mulembo. Yengo ngolo tizoba tizengi. Yeka utana mpananga na utwila mulembo munwani na kutati. Wele tula mulembo munwa mpananga kutatika. Umala na bu katele Kongo tabi tia kuluka. Umala na bu katele Kongo tabi tia viluka. Umala na bu katele Kongo tabi tia viluka. Kongo die tata mabuku nge watulana die tata. Umala na bu katele Kongo die viluka. Mwana mama noma fika shiri pele. Malanda bu katele Kongo die viluka. mina mi kutelaka ni mio mpe kayirikaka. Malanda bu katele Kongo dia viluka. Mio mi kumutelaka ni mio mpe kayirikaka. Malanda bu katele Kongo dia viluka. Bena mana fwa. Bungu poison ba ngeni wana bangondele. Buzoba bwani ntiri. Kwa tuwiri, eh? Eta. Nzeka lâche. Tantu kuntekele me mbwiri. Ntiri échoué. Meri ta landa. Lumbu ti mfweti fwa, tio ta ntiri tata Ma Mpungu. Wo muntu wa mbote ntoto ntsaka wuzingila ko, me kala kwa ni kala. Me nguria zingila ni zingila. Ka nana microbe ko buna mfwiri malaria. Mbuka za kundira ko mfwiri mpala. Bikaka ni tulekazi. Tio ti kuhonda se ku bungu bila na nsansa. Me namana fwila musamu wa lupangu lwawu, eka bo bawu ngolo zingi. Namana fwila mu tingunza, eka bo bawu ngolo zingi. Faut tutambula défaite, me ngolo zike ntangu mbwiri. Ni ngolo nzeka vutu tomo kwe lomba zizinga, muna vutu kala mu kuzinwana. Bata. Kalu wiri, eh? Saka ni sedi. O ndoki ya mukanda. Taturu kure kuturu nani. Amu yani mu mezo kena. Ku mutinga ndi. Ngeta. Tala yani mu mezo ntantu kena ngenda kota mu mezo bumpungu, eh? Ngeta. Mboko la bota naka. Nge kwani dibaka, ka nge vutu ka. Nge ku mugambele wena, kaba ku tiote ne, eh? Mbele. Mayela ti buzoba. Yumba. Ni batu bwana mu mpeve. Sing. Wuzabaka nsamu kubaka kubaka, eh? Bama ka bama, panda ka pandaka. Zebi tiko na tema tiko. Wabana mana benga, eh? Simba kola tiena miandi. Ngeta! Ni buna. Zaba, atelamane, zaba tio ti simbiri. Kumona no kwa ti kola ti wasimba ka tio. Tenko kwa dibeni ntana ngena yandi ku, bo. Ni bu luko sikiriri ki bantu, batoko babula yandi nge po ku baburi. Yaya wele tela toba kutwiri, batoko kugana yaya mbata za lusebo kazunga. Munge, nge mpangi wele tela yandi bo kamona ko. Aish. Angombele. Nsoni. Yaya wele tela kunwana yandi bene toko tabuka nga mu mbata yikabwiri. Buna nge bakwizi kulanda, nge mpe bakangama. Kwa wiri, eh? Bakwikama no nguri, ah? Kwikama. Ka tufwisa kani Mpungu tena ni nsoni, eh? Ngeta. Mandoki fikata ko kutarila ngele ziriri, nge pasteur mpe, nge mbikuri mpe, nge tisari ka bi kutarila. Ni ma kwe tsoka kwe swana. Eh! Me bu kwiza munu kukuma. Ngana mikayulu mena ko vutu ko tine kwa ndoki. Ambe tina wena nkakulu kampe kuzeba ka bwa baburilaka yo. Tiaka sa kutsa. Ka bu tomo tena mpe sa ka bu tindi. Tomo sa ka bu tindi mo mukuka yo mpe. Abo ka bu nkuta ka bu sa bo bwiri. Ita. Wo kukuma, wo kwiza na tima, kutoko andi yoka. Mpamu na meso takama. Yambe maka tina mu kuzuku, na maka ta, ngati zebi kwa. Bungu baka self défense basaka, ni ku buka tima tutu tazo mu wini. Ita. Ka bu sa bu nkuta, yandi tumolo ku sakanana. Tumolo ku sakana bien. Keti sa bu tindi, ka winda bu sa olek, bu simba tio, bu saka bobo ni ngali nge wugiri tio. Pardon, nani kutu lomba milembo. Ndiko, tio tibele nandi kabele sikala tiaka koko, kwa nge. Yandi, pardon, mulemvo, mulemvo. Bana buti, musamu na pene, baka luwiri, eh? Ngeta. Baka na butindi. Ka butindi bwa baka na butini, eh? Bwa baka na mpemba. Bwa vula tindila, eh? Mukasa ka vula damuka, eh? Zaba ka ntangu masota, damuka, zaba na ko bwila, eh? Ngati ni pusa kwe pusa. Sikama mu timinu tiaku. Meme awonso mintata, ibu ka tazo ta sikama na mu timinu tiaku. Ni kayima kwa na tata Mampungu me futisila timinu. Meme kuzangula mi kutusa kansa bitini bina. Ka kuna ni bena timbanda ko bangwala. Kuna ni zonekene bangwala. Kwa wiri, eh? Ni ka zonekene bangwala, mikayulu miaku ni koka mikwe. Koke. Vuta mana vumu ko tati wona yandi me mpe sala mfuti. Sala. Kanga ni nyoko nyongo. Oyandi, baka baka kwandi, meka ngana kako, meka saka bo. Kuna kako, ni mpasi zaku ni dema diaku kwe, yiki. Wuvulu ko fwemeneke bantu, mbo tatala, yena mene. Kuna kako, gros cœur kuzi kubaka. Buna, sarila ngolo, wa hatumuka, wendi kuma, twala. Ni ma bama lari. Bama, me banzi disaka, taranga, taranga bila. Bu ni sa ti nkambulu tata la ka buna, bu ni kota mu kati dia nzo, lumbu tia nkaka même 3 jours. Bu ni duka bu ni yobela ngwasiri. Kani yina kani tima ko. Ka masika ko me kutieleka ko. Mu nzo ni kangamana même bilumbu bitatu. Bobu mbele kwa, mbele me kaka. Bu ni duka mamba kani yobela, ngwasiri bien. Bobu nkangamane mu nzo muni yuna te ko. Mbizi bo basaka. Mbizi bu yimana bela wele tsokama ka ntia wuma. Bu kata ti ka ntia lukaya bu kadiakana. Bu kaduka wasiri. Ntia lupitalu bakwenda ba mbizi babela. Bu lo kata ko tulu ba bibulu ntumbu. Vétérinaire. Lo ka babote ko. Bu kabatiki ni bilongo lo kata ko baturi, ntia lo kata ko bele bela. Buna. Bo ba kusangi na babokaka. Ka kuna bibulu binunaka ko, bununu ka mu ngonde. Wo tibulu ti 60 ans tisiri. Ngeta bingi. Alors. Ntumbu na basazo kuna sanga kuna. Peleko mo mamba mumu na babokaka. Beno bantu, bungu beno mayindu ma bila sa muntu miano tialu kwa moneke mpasi. Bio bia bunsungulu, mona bia barula, lusiri bia, lubebese bio. Allez, luvutu bia tula mu nitu zeno, luvutu mu kumwisa mpasi ni bolo ko bwani. Beno kwa beno beno. Beno naturel. Ka luwiri, eh? Ni bo, nene banzi kwa nsamu mia mibote. Nene kwa nsamu mia mibote. Wo banza mu bimi mu tariri. Wo kwe riki mama bima mi mu tariri. Na diama nandi ke nwana do kuna. Nge ba kwa kunso ka wiri, eh? Kutula ko nge netelo kwa kwe beki. Ni bu yo ni mpeve. Ngati ku nkobo nzele batata na mama. Katu. Obele bari bundu tusambila mampu. Sambila mu kedika, ka disu ku ntialuka ya Kongo, siya. Beto batata tusambila mampu. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka ya Kongo, siya. Beto bamama tusambila mampu. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka ya Kongo, siya. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka ya Kongo, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka ya Kongo, oh, siya. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka ya Kongo, oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Malongo, tukomane. Ngati tata fo mama sina diambu ko, bungu bwisi mpe ni mwendo bweni tuma tsuka tata fo. Ngati muntu sina samu kati dukisa ka ntarisa kuna. Amulemvo ni meka lumfundikila kani, me bu nwa ka mfiku. Tiaka ya kulu nwa beni, me bu ndozi ni nwa. Wetu vukana na tata tere mine. Boka sila ni nweko mpe. Namba kaka ta kwenda. Ngati muntu sina samu. Tutondele. Ngeta, ndina mbuta Manwana, kesa, amba ule watia, zimba dia mwinda tsema, mtu asuku mide mina, na mbuta musibumbu, mwana mba muntu kuno pa kutu. Ngeta, nsangu za ku malo. Tubele nazo. Kabi tini, bizi kutusongaka. Mbuta yizeki kazimba. Mbuta yina, mfwatu a ndombi kabele. Bu kakotele na kesa dimosi. Nsangu za ku malo, mbuta yikotele kazimba. Mbuta yina mfwatu wa ndombi kabeleke. Yanwa nsoni na bâche. Kesa dimosi dibeleke nandi. Bizeki kazimba. Bizakala, wazakala mfumu. Ka wo nti wo, basiriki canapé. Mwatu, tapis. Tapis. Moquette. Oui, moquette. Moquette wa mpembe. Bazakale wo, mfumu telamane, kotele mu ziku. Bakotele mu ziku, kutulu duka. Bakadukiri, moko bamama babeleka, bambuta, kinzi wa wunene wubele. Mboko, bamwelo wa ziku dia mfumu, bele mbongi bayikiri hana, basiri madia bamvuri. Mu mwelo wa mama, Wa mama mwatu mpe basiki mwatu mbongi ya bamvuki hana na bambazi. Mbongi zole zibele. Mboko batata bakaka na bamama baka ku matuku babele, mbuta zakaka na bamama ku babele kwa wuku. Nkinzi ni wukoteleke mu nzaki ya ngolo. Batata na bamama bakaka ku mantwala ko, mama Dikamona katalamaneke kuna matuku kuna. Beto tweka mu kitini tia kimpeve. Tukwenda mu kitini tia kimpeve. Tuzi ha mwelo ka, tukwenda ha mwelo kuneke. Mama yeko yibele baka nlangwa. Mama yina bakabakiri nlangwa ka, hana mwelo hana pompe yibele hana. Mama yina mbuta mosi yibele kwa wuku, mbuta yina kikesa. Ni kabamini mama yina. Kabamini mama yina, bonso ke ku kitintini tia Musafula. Mama yina mpe ni kaniongene. Mbuta zibele batêle, ah, eka mama nga yiyi kifulu kiakwe. Mama mpe nlangwa wuna mpe ni katsamuni wo. Mono ma katsamuni nlangwa wuna, nlangwa wutekele muna wa mvindu. Bulu dibele. Beto twiziki tuyabiki nlangwa wuna. Tuyabiki wo mu sa vider bulu dia wudina. Watumanisi bwabu, tuka diaka mu tita diaka tia kimpeve. Twizidi, tuta kwitula kuna matuku awu kuna, ni mama Dikamona tata, mama Mutombo Tukolota, mbuta ya wuyi, mpeve nandi bidimbu bie nandi kambe, wena mpe na mvita. Diaka bu tukotele mu kitita diaka kimpeve, mama Dikamona yandi tata dimosi kwa die kwaku ni tata Ngange. Tukotele diaka mu kitita dia kimpeve, luta kwitula, tupapumukini. Nsangu zakaka, atuneti ku titini tia Poto-Poto. Ka ku titini tia Poto-Poto, tuta kwe tula kuna, twe kota ku lukolo. Ka lukolo awu luna mielo miamiansoni, za port zansoni mia mwasi. Terminale, première, seconde, troisième. Beto tuta kwe tula. Mama yi tumwini hana, wo ni yandi tata, mwelo wuna ni wawu. Ka mwelo tuta kwe kota mwelo wa le troisième. Mwelo wa troisième, tuta kwe kota mwawu muna, ka nkutu yibeleke neto nkutu yina nkati ka dema. Mbuta zizakale hana, na bamama, babonsono, bakula, bakula. Tuta kwe tula batusarisiki kiandu, tata kiandu kia nge, eki ni kiawu. Batuzakale bwabu, ni mbuta ye kwa wuko yibele mu nsaka bele fundusu. Ka mbuta yibandakane hana, ni kabele mutela tabu tieleka. Mbuta yina kaka wubele nandi, kasa se ka wusike, kapipita bunzonzi, kasa bo wakangama, kasa bimbangi bivunu. Mbuta yina kabele mufungula ke, tabu tieleka. E kambe, batata bamama, zo ni nsangu za nguri, tutukisi ha zimba. Tutondele. Ah! Tata Butieleka wakotele, eh? Yoka tata ti, bwini nguria sala mpe ka katomo sala. Tata Butieleka wakotele. Yeti nsaka ntama nda zatuka, bwini buka Butieleka. Ni kumana kasila timba. Twaseno ma? Eka tutomo lutondo mbuta muntu. Sala nguria ngulu. Tomo sikama. Bitini bibwele. Batikiri nsangu za mizole. Batikiri mfunga. Mfunga luzebi ni nani? Terminal. Bizi kunata titini tia ntete. Première. Ni nawu ni mvilukulu. Bavutulu kunata titini tia mizole, tia seconde. Ni nawu luzolo. Bavutulu kunata mu troisième. Ni keko hata bantu. Tuwisane. Ngeta. Tukono landi bu nzonzi. Beno têle ti beto tuvukaneki na tata Butieleka. Ka beto mu kundozo kwa tumininiki. Ni mu zolo kamba babu titi. Tadieno mizi ya mba. Tukolo tibekela mu tibekela tala kiti. Namba zino mba. Tatu mokwa. Tatu mosi. Mabanza ka mafutani bayeko, luzolo lwa bantu hata bantu. Mfunga yifweti ba neto, mu sikama yo, tabini viluka tufweti viluka. Bo tuvilukila. Manyongo ma fulani kwe bete ma, mingi beto ba. Bimbanzila ka fulani kwe bia bingi beto ba. Me bu kwa kuntiola, bu ni wewe nsayi kwa yiku mbaka, bu kuntiola. Ni bu kunsila ka nzonza nzeka, nsayi kwa yiku mbaka, yangala kwa ni, yangala. Mbakuri, ntondo. Ka mbakuri ako, bu ni dinga nwa za. Ka muntu kukutiola nge nyongene. Muntu kukutiola nge fwemene. Kani kunyonga ni kufwemane. Mona nsayi. Tatu mwene mbakiri salu tini sala. Tia mulungu. Tia mulubula. Tia mulwengesa. Ni wo tutasa. Mbongi yena ya mwasi kwe babansoni. Meno kasa kwa tifliki yena, kizi kwandi ya mbongi. A muntu we, ka buna ko. Tifliki tio sala kwa katata sala nga ti kabaka mipata kamana bakula, yandi beni kwa bika tisalu tio. Bungu ngule teka mpangi'aku mbungula mipata, nge beni kwe sukina. E ntangu zakaka yandi wuta kwe teka, ngangu zazingi ze, nandi, wasikama mu mpeve. Mpata mi kuta vutu me dila ku ntani nge beni toko tekela. Nsamu yo ko mpe beni bindama. Kaka nsamu ko mpe beni bindama. Enda muteka, bungu mavanga mabi me nandi. E kuneke ndi batêla ti, mafwa na mafwa mazika sana. Laissez les morts enterrer leurs morts. Nani bavukisa, nani bakakula, babansoni, mavanga mama, alors, bika ni befuki kuna. Ka tala ti muntu mavanga mabote me nandi. Nge wo makela dingila mu landa mambu, nge toko tekela yandi sala ka sala. Tuta wisana? O yandi fwikena, ni tino ko mutindu ku mutindu ni mpangi'aku muntu wena. Mubakisa. Mubakisa. Têla ti yo, mpata mio kukondela me kani kuma ko, timukina, timukina, nge beni bala baku mpe timukina ba, timukina, bo ka ba ludila me, me nge wele teka me malanda, ngatu wabaka mbongo. Muntekele me, mina bakwe yo nita me bayirikiri mio. Mwela wa mena wele. Mboko salu tio tia meno ti nketi salaka mu nkumbu ya bumpungu ti wombele. Mboko na mipata mia kuvukila ntoto ntsika. Tatu. Buna mpungu ke koko. Buna mpungu ke koko, nge beni disu ku nsalu, kaya, kuna mu nguria mpeve ko. Tala mu nguria mpeve baka, bakudila makela wa kutelamana, yandi beni mvutu baka ka, baka yo. Bungu dema dio na ukada bonga. Nge basala sisi, nge batari ka mavanga mo dema dio kunteza mana azulu mu, twa kwa tete. Ka yandi kezela nata, nge musiri tumfuna tintete, nge tia bonga wendi wa, turi salu. Aya mayelele. Wena ngangu kase. Wena ngangu kase. Wena ngangu kase. Tata ro kunga katomo zolo ko kata toko bonga mizolo. Boka. Pasa noro. Matondo. Tuwisane. Yangalala. Buna, tadieno mbizi ya mbanzi. Talwengeno. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nsololo. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nsololo. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, nza eti ningana, mu lulendo lwa Makongo. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele, Mukongo, Mukongo dia ngunga. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele, Mukongo, Mukongo dia ngunga. Sengomoka nza eti ningana, mu lulendo lwa Makongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Makongo. Banlongo, tukwamane. Tasa nlongo takala magambo. Tabeno lukayo lwa miaka. Kwa luwiri ya? Ngatu lembo kutukufuna tudi, eh? Wamana boka ku bonso mulolo wa mpamba mpamba. Bo bana kulukulu, suta sala kanilu kaya. Ka badi nsese. Tina baku, tina. Tuwisane? Ngeta. Ngora ti sambe lo kabani naka, eh? Kabili naka. Mpeve za mbi zi tomana kutukotela. Bitembo bia bio mana kutukotela. Tanwaniseno mpeve za mbi za mu kati dia nitu zeto. Tanwaniseno bitezo bibi bia mu kati dia nitu zeto. Kumira mina tune salu tiandi. Mu ntangu naka konso ntangu. Bungu tata mvilukulu, yandi lembolo mu lutumuna mpeve mu kati diaku ninganaka, ningana, mbo kabatika mu kunwanisa. Kwe tazolo kwenda, kwe tazolo sa. Ka me mvilukulu nte, oh, mbo ka mene ke kunsisa, nge bu viluka. Bu ntele mvilukulu, batikiri miangu kabaka, batikiri mu kala manima. Mvilukulu ntele, kutulu kala manima. Ambe luzola bantu. Beka ta bantu, bungu yandi ntiteka kuteka katambula kwa zolo bantu, ntia wavuka. Katambula kwa bana bantu, ntia bakubakisa. Leta landa? Ngeta. Ndoko mpila zazingi yena. Bakusiri titantu nge kukuna kuzoloka we bena bantu ngati watimuka. Bungu mana bana bantu balendi ku salisa. Bakusiri écart. Écart na bantu, ntite ko kutumi. O meno ka nzola ko na ba, meno mbaka ni mekaka. Mo tia bela pali mo pungu. Mbavutu basingasa. Leta landa? Makubengele mu kati. Peleko, eti titure, tio titure ni bo kasa. Simba ku simba. Nzo yina mini. Tiya. Ya batikila. Tia bangeka. Allez, sambila mo tula, kame mpasi mpe mi turi. Nzo mvwama, lupangu lwa mvwama, bu kabadizi kamba zibula mwele wa. Yes. Baka tuka tombela bantu, kambo ni boko. Ambe kanga ko kuna kutoko sila. Bakwiza kutizi kokoko, zibuli kotele kengi, kutizi kwisi. Nduka mpa zibuli kwe. Mwenzi ba zibuli la. Kambo ni boko. Twabena mayela, bantu wiri, eh? Ngeta. Luzola bantu kata. Bantu. Bobu weba kwaku, kazolo bantu, zaba bana bantu. Nge mpe bata kutambula na bana ngwala, fweti bâ na bunsungu. Fweti bâ na kimuntu. Fweti kwe sala luwawu. Ka wiri, eh? Ngwala kakubonga nge ni mavanga mabi wo kamu songela. Ka bubote ko. Ka bubote ko. Tabeno bantu. Tazabaka ta samu tuni yirika kati dia meso ma bantu na kati dia bantu. Kansi mavanga tuni dukisa kati dia bantu na meso ma bantu. Ni buna bita ma tombana. Mbandu ni bo yita têla. Tanto nti kafweti vutu baka ngolo zi katutu na baka so. Ka tuwiri ya? Ngeta. Wo sambila makerika ni yandi fweti bâ ku ma. Voilà. Wo sambila disu ku nsaluka yandi fweti bâ ku ma. Ka beto na beno wo disu ku nsaluka yandi ni. Nani ta bâ ku mantwala? Bantu bakunta biuvu. Mu kento pusu, kusika mvuza, ni baka bako be mantwala, ni bako balende, bako balezi. Nani têla balezi, bako beno ka bela lezi. Ni bwana ka bantu muna mokasana mwa zaba bantu ka bwa webe. Ni wuta mona ka betsa ya ka muna ka ntsumpa soka soka bena. Bo ka têla mio pele. Ni kambe, nasi kuna kuti. Abo ni fungulila mia. Ni patakiri kwa dingi beto mia tuku hana, he. Una kutula pamuka ni ngali. 1 heure du matin, 2 heures du matin. Timo ti kuzi yimi mu kati dia nzo yi mami. Leka pusi. Mbo kasa kusila ni pata, ka misa mbo kasa kutuma mo. Eh? Meta landa. Na baka ni koto beto na beto ka wiri ya. Kubaka diri, kubakiri ya ku mazi. Kuzola tibanga, tata mbo kazaba ka kwe bakila. Kwa wiri, eh? Kwena ni ntinu za mpamba mpamba, eh? Ni hana batangiri nkunga. Bemvwama bia nza, eh. Bemvwama bia nza, eh, sala ni sala. Bemvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh, sala ni sala. Batata tuvilukeno kweto tate, bamama tuvilukeno kweto sala bisala. Bimvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh, sala bisala. Allô. Tiya. Bimvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh, sala bisala. Makesa twayinduleno kweto tate, masenga twayinduleno kweto sala bisala. Bimvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh, sala bisala. Zola, zola kwe batata nza ye. Zola, zola kwe bamama nga tutanunga. Bimvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh, sala bisala. Zingu kia mazulu ka kiena nsuka ko nza ye. Zingu kia mazulu ka kiena nsuka ko, sala bisala. Bimvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh, sala bisala. Bimvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh, sala bisala. Bimvwama bia nza, eh. Bimvwama bia nza, eh, sala bisala. Kaka bambakula. Balwiri. Lumbu tika bambakula. Mfubi tu. Nioka mi kwe banzi bantu nioka bakwika kati kani. Ka bakule mu nsilu zina zayiza, ha? Même bu nsiri bu mpe mu nzila misamu miani. Kama kani kuli nsalili, ka mina me mutu mulolo, ha? Nsilu. Bubu muna ti, mabanza kwa makuntulu. Tata teti, sebu, mena kubuta. Mama teti, sebu, mena kubuta. Yaya teti, sebu, mena wentele, mena yaya. Sebu, tumona kani, tumona. Tuna matina nganga, ha? Mie komi nzili kiri ka mebe na kuna waya muyile kama mutima, ha? Wani. Tuma bantu ni kona sa. Ka bu nukwizi bakula, kani vuta bwa saku. Meza landa? Tata bu numba kuntamba. Samia ka mi komi tuyirikaka. Beka bunisaka. Ka muntu na muntu dimbu tie, nani tia muntu. Dinga bakula dimbu tia kutina, ni tio sala. Matsoua wayiza na musamu wa munene mu nsi eto ya Kongo, mu ndombi zazo, sono, mu ntoto nti wa mu kaka. Beto na beno. Salu ti twiza nati kayirikila association Amicale, l'année prochaine, 100 ans, centenaire. Le 17 juillet 1926, on a Paris, premier arrondissement de Paris, il y a eu l'Amicale. Le 17 juillet 2026, 100 ans. L'année prochaine, 100 ans, là. Dimbu tia koka mu nsi eto ya Kongo, lubwetete lula koka lwa kimbangi. Mu centenaire yo ntia tima tubakiri. Kwa butieleka, kwa yelombola kimpwanza, liberté, égalité, droits de l'homme. Ni yo ka yedirila. Yita sa fêter 100 ans l'année prochaine. Ni ntia ndandu tanu ya bakile. Beto na beno mu Kongo. Beto na beno mu Kongo, ntia ndandu tanu ya bakile. Liberté, égalité, droits de l'homme, yina ka yirikila association Amicale. Tuta koteno ku mbingu. Tuta koteno sioni. Ka bu luna tukana tata Mampungu Mpungu Tulendo. Mu nitu ya yandi, nitu kwa timbangu ka yizi sa, ka tena dimbu tia kokisa tata Mampungu mu kati dia Afrique centrale. Musimu wa Kimbangu bonge. Musimu eri yandi bonge. Ta yindu. Tiangu, wolo twe yete ni ko wutu. Buni se ni ko bubi twe bantu be ba mpandu. Me nzokele mpandu. Me ni ba mfumu. Me nze mvwama. Nguria za mi ta kutela kutame zaba ko. Nge wele simbila kwa na lumbulo kani tata na mama boka. Te. Banza jardin tiaki katota tuvi ta ngombe mbo kasa tufini. Amba nga ti wele tota. E tata mama. Nge ta tima ta tota, mu nkumbu Matsoua, nge ta ntia wuma ta simbila, mu nkumbu ya Matsoua. E bawu balemane kwa mu zaba me Matsoua. Balemane kwa we, e bawu balemane kwa mu zaba me Matsoua. Balemane kwa we. Kongo balemane kwa mu zaba mene Matsoua. Balemane kwa we. Balemane kwa mu zaba ti yandi Matsoua kani neka nsibe yiza. Nani? Bankwikiri ka politique wa kani kwesi. Oya kare, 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 kare. Oya ni sambila ka toko sambila. Ka lumuzebi ako, ka lwamubakula ko, ka buta mubakuleno. Centenaire yina yawu. Mbazi ni mie tuzonzela. Kwaku, mbazi le 17 juillet, 99 ans. Bitini yandi bi. 9 plus 9. 1 plus 8. 9. 9 égale combien ? 0. 9 égale, salu tia Matsoua ti sukiri, buna bakayizila Matsoua André Renard. Bungu kayirikiri associé au nom de Matsoua André Renard. Bu tuta kota mu 2026, yeka centenaire. Tukotele mu mvilukulu, tuvutulu batika musamu wa mona. Wuna wuka kwa nani? Bi Tsoua. Mu timbangi tia koka mu Kongo. Ni mpeve yimwangane kwa katsoni. Bala nge simbiri e. Mpeve yimwangane nge simbiri e. Tati pa bongele, mu mpeve yita wa mwangana. Mpeve Matsoua yimwangane, ya, ya. Mpeve ane yimwangane. Nkombo Matsoua yimwangane, ya. Mpeve ane yimwangane. Nkombo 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 ane yimwangane. Eta! Amulemvo, ni salu tia leta sala. Ni salu tia leta sala. Kwa lwiri, eh? Kundo kwa zaba mpuku munu. Baka wuku. Tela. Tazabeno bakula lukayi lukangamanaka. Mbazi bu tuzibula mwa ndambu. Mwa ndambu ka tuzibula mbazi. Telele kundani zonzo. Mwa ndambu ka tuzibula. Wubakula mbo kabakula, lubakula mpe. Kabakula ni kuna. Matondo. Wuna ntangu yifweni ya lwata tibakala, eh? Ito. Mama wa ndombi kuta bakala wena. Mpeve yina ya koka, ka Matsoua kwa lwiri, eh? Kita. Ka mpeve yina ya koka. Ba Matsoua muna lumbu tina babingi babutuka, ka bona bo kwa nkumbu yandi ta kwendela. Mpamba ni bo kwa. Beto ba tuzibonga musamu kuna ka butukula kwa katubuka katuzaka tube kanda dimosi. Bungu bila. Nsansa. Tatu muna simbirila kakarina, nga tazaba ka yeto telamana. Timvwama tina tatinina tia twana tata Ma Mpungu, tayizila mu nkumbu ya muntu wa wuwu, me ndombi zani. Me ndombi zani. Tingeni nkayulu me ndombi zani. Bu ka beno bandombi ni bu lutata, ni bu lutasi. Ni nga lusikama, ni nga lutanamane. Mabundu mo mamonso ma timbangi, mu nkumbu Matsoua, bunda na muna, bunda na salu tia wutu. Nsangu lumuna kati kwa konso lotele ku mfumu yandi. Ni bo ka mu ko vukasa bikonko biabiansoni. Nge mwana ndombi, zaba dimbu tioko tia koka, bu keri bamaka mama wa ndombi. Ka nguri andi, nkumbu yena nandi ndombi. Tatu. Nkumbu andi mama Nkusu, ka yandi ndefu ya mama wa ndombi. Ni kwe kena. Mama buta kanda dia ndombi. Mu timbangi tia ndombi kayizila ntoto ti, yo ka batele ndombi. Bon, nge ndombi tia kuma telamane. Nta tima bakuria, mu yandi wayiza mu kwizi kubakisa, mu mvita yifweti nwana luse lwa ntoto. Tia tima bakiri mu yandi. Tati lwazi bongele mu yandi fweti salangi. Maba ma nseke mana mafwa, mana mayingana. Mu lumputu bonso relais 4 fois 100. Yandi kata batika départ. Temo yo geni ko nge. Nge tia mavanga tia ntinu ta dioka. Mu kwe kana kwa kakana te kuna kwenda kati mama nsoni. Tabe na mayela. Mpeve ngunza, wu mayela. Ka luwiri, eh? Ngeta. Bantu beko bakatambika Mpungu Tulendo mu kwizi zibula mayela ma bala ba ndombi, bala ba Kongo. Bungu zimbakasa, baba zimbakasa nzila. Ka bata lusongela nzila mpe ka luta zolo ko. Ni kuba luta kuba. Ka mpasi ni mpe ka sa kwa. Talwengeno. Ntangu yiyi, fweni. Ka twantiri mu bu sana. Tabakuleno tabâ na mayela bonso bu tasa bampana zeno ti bata kwenda ku mantwala. Ka tukala kanda wa ku manima. Twende dingi mpe beto beto ni ku mantwala. Tata dimosi réseaux sociaux têle ti, oye. Nge bona bakala wo. Nge tia samu tayire. Nge na me ko tawisana. Yini troisième année nge kuta, nge beno kata ka meno, kuta, mpe tura meno sa, tia sungamana mpe ku meno, me mpe kana part ya meno. Nge na meno, bu tutêle ka bia nkunzu, bu tutêle mpe bia nkunzu. Nge na me ko, bubu mbule ka, ka kubika ko. Te bayirika musamu ku beto mpe ku l'Afrique centrale, ani bo tawisana. Batika nge mbo kuyirika ku meno. Nge usine za ta sala. Nzila za ta yirika. Biabiansoni camion za ta sumba. Mbo ka tula meri troisième année kuta bangano. Na kata sa. Ibrahim Traoré. Nte façon nge ku nge beno kata yirika mbo tawisila, batika nge mbo kuwisila ko meno. Meri tandani. Mbo ka yandi mbo kasiri kutula na bitezo wana. Ama ku l'Afrique centrale nsi bita kumanga mutula muna bitezo muna. Ndela funda ko mama fwana tifwila. Buna batata na bamama, nta tata vumbukana ku tolo, eh? Tabeno mu mpeve. Tabeno mu mpeve. Mpeve zabikisa. Mpeve lendisa, mpeve sungika. Tabeno beto beni, ka tulemba na mu samu. Me bu nze mu yala timpeve, ntani bama kwani mu mpeve. Ku nzonzela politique baka ku tima. Bu ku ndombela économie ya 50 000 ka niana yo ko. Ka mu mpeve tia bu tia yila bu yila. Mu zonza ni bakati lumuna kange kwa fatika wa kwa. Bungu koni kayulano. Ka tuwiri, eh? Yebe nani meni bene samu, mbazi, kani kuna be dingira ka tia kuma. Bu ni bana camion mu kwe zunga na mu camion. Ndo mene mu malu kwe yendele. Sasa za mpe mu kwe kote bunga na camion bebe. Tuwisane, kabisa lumpampa ko. Bobu ni lendo ni bona ni, shisha. Bu ni baka jet privé mpe dia kwe yendele. Ka bu ndo muna kena na banza mu ntwanu. Na muna banza mu kwe kanda. Ka buna ko. Muna. Tio tulombele mu nkunku wa ku banza na. Tio ka wiri, eh? Bu ni ne ba munwa, eh? Ni ba singongo. Munu mputu, pense ce que tu peux, il faut faire ce que tu penses. Banzila buna bu lenda mu yirika. Ka bu banzila bu tabi yirika mpe, yirika wo. La promesse est une dette. Dia mona ti banzila, mona ti kana, te, kana ku yirikila ko, bakiri mambu. Bisi mu mulongo. Buna batata na bamama, sa beno bantu, wole lwe dingi kwa mpeve, lwe dingi kwa mpandu, lwe dingi kwa kansi, dingeno mayela. Kwa luwiri, eh? Muntu wa ntoto nti mayela kafweti tomba ka miela na mi tatu ako. Bungu bâ na mayela, tala mpandu mbo zi kwiza. Bu bâ na mayela, tala mipata mbo mi kwiza. Bu bâ na mayela, tala timfumu mbo ti kwiza. Bu bâ na mayela, bia bia nkama kulu muzi bikwiza. Kanga mayela kani wena kwa bakwa ebuneke. Ni busa busa bu kasa. Nta bu kuta tula ko meni mu nzila bu ka, sukila nkunga bu tutangiri awa. Sukila ko. Tuwisane. Leo weno zara ba leo kaka leo wako, eh. Tio katê tisalu tiandi bwabu yandi. Prix Nobel yandi kabaka wuma kaka wuma. Ni ko beto kaka sisa salu. Ni mbo tuka ta sarile. Bungu mpila yikwa. Ta buna kata zolo kabâ bonso bamona Yesu. Matsoua kari kwani kazolo kabâ bonso Yesu. Wo kwa tata kuba, eh, Yesu! Kata sungamana mavanga mandi. Mbaki. Au nom de Jésus. Mbaki escroc. Mwivi mpe, lemvo, ntukiri. Matsina nde. Eta, bu tola nkumbu ya muntu, mu tola mavanga ma mabote ma kasarila. Me kalanda. Ka beno, hypocrisie ya ngolo. Yesu kutaluka yo. Babansoni Yesu ana batomolo zaba. Ka tala bitima miaku. Nkunga mosi wa kwa. Bolingo na nga na Yesu, bolingo ya suka te. Bo wuri kwa nkunga suka mwe pepe. Kata batele tuka baduka kwa manzo mo batata. Peleko moko bata tanga bitima mia mabanza ma ngomi. Yani tuzonzaka. Tata Matsoua bo kariri kwa. Ka luwiri ya? Wo tanguna nkumbu ya Matsoua ni bunsuka fweti. Ni bwabu. Yesu beno lumusakanene. Loko butuka lwa tikulu ti mpe, alo malaka mene ka yani mpasi kamona. Mpasi kamona yani beno lusiri zo la beauté. Kuma tibati. Ka bubu tiaku, ko safula kwa muntu. Bunsungu kani, ka nkunga muntu kwa kwe, kwenda ti. Tumo tio tela kwa bantu mbalabala. Hey, Yesu! Hey, Yesu! Tatumu musungamana kwa kenda yani. Ka tata mpe nkuma yandi beno kani tata andi ko kani. Tala ka ta ko bonga, ka bunsungu kani. Ambe nkumbu ya kinlongo bu tanguna yo têle yo mu bunsungu. Kâ nge mu disu ku nsalu kaya ta yeto mo. Mavanga maku mamwanga. Mbelo zaku zasota. Me bula mananga dia ntu mu luzolo. Tikulu tia ntu mu luzolo. Bon, mimi nta lulonga, tia kumona me longokela. Bon, tia buku na me tanga, mimi nta lutêla. Tia séminaire me kota, mimi nta kulutêla. Meme biko mi. Beno mu mpeve. Mpeve zabikisaka. Mpeve lwengesaka. Mpeve sungaka. Kâ nani yingi mpeve. Oyo kuna bimangu bitala ma kuna nge pe kwela mona bimangu bina. Weyinga. Beka weyinga. Zitangana za ko sumbiri yaka. Nge nsoni kani. Bakula mpe. Baka mpe na mabasi. Mvumba ni dukiri kwa tuna kasunga. Tabeno beto ki. Na, teseno kwa, enga sukulu. Etia. Pierre, mu ntoto mi mia kati, mia nza yi tuna kwa buluma na nzanda bimvwama bi tuta ma timukina. Tate, ni mvwama. Tasungamene tia kati Dawidi. Ame samu ni samu, ha kati wubatikilaka. Bakumwaha. E, tata. Bu bala baku babakuri, mama wa ndombe. Tala ti mazono bala bayali. Bu bala ngolo bata sa bakala magambo, a ndombe. Ka bu tunda sa, nsungu ngatu basingana papa. Tuhaneno mbweno na ndwenga na ngangu. Di banduka, batomo bâ babwingi. Batudinga mpimpa, batulembana. Batudinga mwini, batulembana. Batubindamana diaku dieto ko. Bunsungu bo ni bwe kwenda ku mantwala. Kâ mu muntu waverela walembana ntoto nti, bu muntu waverela ti wamoneka. Kâ mu ntoto wa masumu, bu ntoto ti waviluka, wabâ wa nswa, wabâ wa tia. Kâ mu muntu ka wuzingilaka ntoto nti ko, wa mbote, bubu muntu wa ntoto, wa mbote, wa ntoto nti ni zingilaka bindamane mu zingila. Bungu bubote ni bubote ka bukwenda ku mantwala. Ambo bubi buzingila kani tuma vwanzikisa. Kani. Kambo yandi watambika wazi vwanzakasa mutoto. Bu tia mutêla ka bu katala viluka viluka, pele ko tia mutula, akolo diaku nge wazabila, mayela ka bulu kwe vinda ne beno nani. Beto tatuhana dzunu, mutoto mi watuhana tata. Vungula vula mutoto mia Kongo, beto, ka watuhana mayela ma tusalaka mata ku mfumu. Ka buna bu matama bazonzelaka bameni ku mantwala. Ka tuhana mayela ma tusala bombo ko. Ka buna bu bombo bazonzela zo ko beto. Beto tuhana lenda, na luve. Bimvwama bia tuhana. Tazabila niakina, kaka tufweti ta timuka. Bonso, nkala wafila mukolo na ni beni. Wuzonzela bubote bakiri mambu. Mbona bwe, tata, bana bantu ku nge wabasala. Beto babansoni nge watusala. Busunga tulombele. Bumpungu bwaku batemuka. Butala baku bizilika. Mu bunsana bena, mu nzila mu yawula bena. Tata babanza misukiri. Batikila ko yandi tumaka kata dia wuri. Na teko mansukina wa nsi ya wuyi. Tuhana dzunu. Tuhana mbweno. Tuhana lenda. Mona ti bo batimukini bizingu mu nza ya wuyi. Mfwilu za mpila ka mu mpila. Baka mu zenga biri ko bazenga. Baka mu yoka biri ko bayoka. Baka ba moyo biri ko baziki. Biri ko baziki. Mfwilu za nzitukulu tata. Nge za mwene. Kate nta ntangu. Beto dzunu kwa tulombele kia siki siki kia mankulu mansoni. Babansoni bantu, nge wasala bo. Mena mavanga moko maku. Ka tusa ti tantu ko. Ka tusola yiba ko. Ka wo kwa sa kulu mamba, ngandu ka bonga. Wo kwa diri ya ngumbi, singa watabula mu nzila. Wanungulu ku mudia wanungu ni kwandi. Bungu mfuti mfuna ti ntieta na ti tantu. Te makanda, te maziku, te kwakwansoni. Mabundu mpe, mu kati ba nzitusu, mvwalangani yayingi mpe ni mo yitatu mo sarila. Mpamba na ti tantu tingi, kwe losele mpe na bantu, bima mu kati dia dibundu. Mbo ka mpeve aku tata kasira, vumi kwe yisira nzitusu. Ame mu kimpeve, ni koko buntu kwe vilukila, kwe yimbukilaka. Ka bu bakaka, sambila ni kwa beka ta tina, bungu, ka ko kota kuna mabinta ni kuna kwa mabwanina, mbote kazakala kwandi. Pele ko mvuza yika yingi mu kati dia dibundu, mbote kazakala kwandi. Tata ni bu tukulombele, e lemvo aku tata. Wutubanzile ti, tia wutusungamene ti mu ntoto ti. Bangwala na bangwala bata tuntumuka mayela mu ndwenga. Ka beto, ni wo kwa tata. Ka bo kwa sila we, tata. Ngana dini zala wasiri. Biabiansoni bio bibi balosa kwaku. Kâ nge tata dia luzolo, ka tukwikila wo. Kâ nge dia bwile, tala wuna batu wuna. Ambo buna batu wuna, nge mpe ni mutala wena. Bala baku, bawunini bo, batimuni bo, nge ni mutala wena. Bu beto twiziri mu Kongo ta ko nge tata. Twiziri mu lomba ko nge. Tia tusungamene ti mu Kongo dia kati. Na beno babansoni tambula mpasi nsoni mfwilu. Mayela mana makoka muna bantu dia ntete, ni moto kata lomba mu ntandu za ti. Tuzibuleno. Mia mona ni mona, mia wa ni wa, mia zaba ni zaba. Tala ku matolo, tala mpila ka. Mayela tulombele tata. Mayela tulombele tata. Mayela tulombele. Bonso nsangu zi batusiri mu mbazi. Bo bakwiza sala nti kintwari. Ndombi tia kakala mu bundombi bwandi. Tala mbazi ya ndombi yikokele. Matondo, ndombi ngati kavumbuka. Katuntumuka, kabakula, kalwenga, kasikama, kadiata, kanungisa, na kalungisa. mu miankama kulu, mu bwabunsono. Tata, ntsita za mbi mu nzo za bantu tukariri kweto. Bele za wungama mfumu. Babaku batelama. Tala bi bena ta fila mu fila. Bena ta fina suka mu nitu za bantu, mu kwe vangi kwa mambi. Ngangu za mpila ya wuyo, ngolo za mpila ya wuyo, mu kwe sa kwa mambi ha kati dia bantu. Mpimpa nkaka lemba ni bwatolo bungu tabika kayirika mavanga mbi ku mpanani muntu. Tata nge mpe ni mutala wena. Beno babiba na babiela mpe ni mutala wena. Tanu ti tata tukariri kweto. Bitini bena bitezo bie tata tukariri kweto. Babo, nsaka vuka mu kati dia kanda, basiri timfunu na tintete. Nsaka lenda, bakambiriri. Tata nge mpe ni mutala wena. Yikeri bwila. Tata zibula tibaku. Zibula tibaku. Mpeve ya tukekwele mu ntangu yayi. Wahana muntu meso ma kamwinaka, ma kimpeve mpe muhana mo. Wahana muntu makutu ma kawilaka, ma kimpeve mpe tia muzibula ti mu kawa. Ntangu tulombele mayela na ndwenga zo, ngatu na vutu kutusakana. Vula vula wuna siriki meno kiana mu nkumbu aku. Wuna talamane mu landa lutambi lwaku. Ami nsunga mwana nkomo kikungu. Ngano ko beto ka bena ko baba na butieleka. Baba na bunsungu. Ka bena baduka ku mbandu ya bo batusonga bo bankama kulu. Tata bu tukulombele ndemvo. Tulemvokela mambi na masumu. Ka wutuzibula mu mimeno, ne lunungu, ha kati dieto, mu mvumbukulu kulu kulu eto. Wakokisa bingi mfumu Matsoua, salu kiandi, na salu kiaku, ni kio tukekolo tabakula mu ntangu yina mu tandu kiaki. Busa busa basuka maka mazima mpumpu ti basuka. Kutusiri kosi kututukisiri mbuzi ta kwenda. Ka bana za bitina mbila mbote mbi diata kuma baka mbote temuka. Mpeve ya nswa, ya salama beto na kati dieto. Babaku biziri batata. Bamama, beno ti batomane. Vula vula mitoto mia kimbangi. Bena ta kotela manengo, ta sa tufuna tintete. Tata nge ni mutala wena. Ambe bayaka mu nzo tuka ku musantu. Tala nguria bidimbu bina bi, hana nge tidimbu tata ni mangu ya. Mputa mbunzu, mbangi. Bantu ba batambika, basola, batula biaku. Mwawonso bakwe yokele mputa mbunzu, mbangi ntina nti. Kabine, kaba kasa nsamu. Ko yandi, ta dinga bunsungu, ni bo makanda. Mwa nkama kulu, tata ni bo tukulombele, nlemvo aku. Nlemvo aku, kwa beto twena nitu, kwa be balembolo na nitu, kwa bisimbi ka bisimbi ko, mase ka mase ko, zimbazi ka zimbazi ko, mbangi za ntoto, mbangi za ku mazulu, bankama kulu. Twasi kumira mina kayala kwandi bo yala nsanda. Twasi kumira mina kayala kwandi bo yala nsanda. Twasi kumira mina kayala kwandi bo yala nsanda. Ni bu twele kumira mina. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mpeve kumira mina. Katutekelandi, katulandilandi, ka bwebe buderede. Ingeta, bilwasi bia kumira mina batutanina, bimbangi bia kumira mina basala mu beto luzolo kwisa kintwari mu nsuki muntu luwabanu. Mona mona wa tala tala nungu ni lemba. Tata, makela mulongo, bisi mulongo, manyongo mulongo. Batubinamane tata lufunguluka bawu mu mpila zazonsono, peleko mantemo mukanda mvula kati diawu, peleko ni bikoti biawu. Nzitusu kilongo ya kutulombele, ngati basingana bakoka, twele vutu kukinufu, muna mvula kuminzi. Kwizila twizila kiese mayangi, mvutu kwetu kiese mayangi. Mama bima fwana mazimbakana nsimu. Matula mu ndunza bobe makela tata mazimbakana nsimu. Ntemo wa lunungu tulombele. Banzila bo bakumukini. Yena natina nsamu aku kelu moso. Mambi, bakala na magambo, salu bena tata. Mbongi ya beto babansoni. Lemba dia nunga muna batieleka ba Kongo. Ngunza ka nunga muna batieleka ba Kongo. Bula mananga dia nunga muna batieleka ba Kongo. Ki Matsoua ka nunga, Amicale, fuma ko bio ka bia nkama kulu. Mia wila Matsoua, bia nkama kulu nunga. Nsielo biaku, bia bakula salu kiaku, mu batieleka ba Kongo, mpeve kwa Kongo, Kristo, ingeta. Ngeta. Ngeta. E kasikulu. Etia. Tubakiri mboka muzakala batata. Tondele. Balongo, tukomene? Ngeta. Ngati same mbi ka tudukisika. Tatu. Misingane kwa, eh? Ngeta. Mbo tusarila mio mpe, eh? Ngeta. Ah, tatu bote nungisa, banungisa tio, eh? Ka tala kunungisa tio ko peleka démarrer yaku, eh? Leka bansoki nsangu zeko. Muna malongo nke. Nkembo. Ingeta, bunza na nganga, nganga badila nze musi Mbembe mwana ngoma. Kesa nsweki, kazima ra mwenda tsema mbongela tsena kwa Amicale. Mu kimbangi vo ntalusulu ya kumira mina. Batata na bamama, nsangu ze neto, ni mi mbanguli mfumu. Mfumu Matsoua, mwana muntu watelama watimuka. Nate, bu kasa lungisa, bu kasa lendela. Amicale, mbazi le 17 juillet 2025. Tatele nti, 99 ans yo, mbazi kembesa tu kembesa yo. Amicale tuzonzela. Kâ tiena mpe tia bukonzo, jeudi, biso tukwendi. Kâ tasarileno ngolo. Tasarileno ngolo, kufwanina ba 15h30 tukituriri, tukikubamane, au plus tard ba 16h30 tusiri démarrer tilokela. Bangwala mpe tutele mbila. Bame tula matondo, ka baturila ko mpe bo tutula, bo tulandila na sarila salu. Tatele mpe ti Amicale, ba amicalistes nzengolo, 2000, 2000. Boko, zimbala mwinda tsema mbokila kwa tia, tati musamu mpe wa beto mpe wena. 2000, 2000. Mboko bo bakaka ba tiya. Mu luzolo lwaku ni bo bu sila. Buna batata na bamama, kia mbazi, mbutu me debozula vula vula bunzonzi bubâ. Vula vula. Tamelenda mfumu tubonguri, tamelenda tusiri mbawu. Tulenda ko tusiri mbawu, bo tusila mpeve. Kâ, mpasi mu kintu kata beno, mu luwawanu. Bunzonzi bubâ, babele nga ku Mansuka, ye Kopera Nsamba, ye Mwalu Nguba, ye Kazu, ye Nzu za Nungu, bio ka bitekene mu kintwari, kambe mpata mbi kwe tombenge. Buna, ni hawu wo batata na bamama, bo kwa buzololo kwaku bakiri kwaku, tala funda, tala mafunda 10, bo kwa bulenda kwaku, tala tibiriki mpe heni kwa mpe 1 million mpe nkamba. Ni musamu kwa beto beni. Buna ni hawu wo, e kanti tata mwangana, tono nzila mpe yele, mantete mokisi na bansweke, ka tuzingila ko, zaza kwa tu beno, ngatu mbazi tuvumuka, tavumuka na ri mosi, buna muna bele tata mosi no lemvo. Matondo nzeti TV kuma na mambe, wamona bantu na tisanzu. Boye, moka mwele nsweki ni bawu, wasansu manambo tuka tensi kanso bawu, kaba kulu bobu dina delakana. Kuma ti batele bisalu bakwende binkambi nso. Kata seno ka luzolo mpe mu kusingana kwa? Ita. Kabu dia nkunga, bu lwazaba ka bo na lusila kako, kamba ka lwazebi ako, ka lwawiri ako. Mini mo mpe lukwe songele mbangi, wa teti bunzonzi kwa bu ba neto na nkunga? Ni bo kwa ba neto, kata beno. Ni bisa kwa ti, a quartier kwa lubaka, nzila ya mwasi, ta wena bunzonzi bwa mfumu Matsoua? Mboko, tia lumingu le 20 juillet. Mbambu kulu moyo lumbu tia tienza tata Kusakana? Mu le 20 juillet ya lumbu atu bami, tuka tiena tata Kusakana kakatuka yeka 50 ans. Mvula 50. Yandi le 20 juillet 1975, kafwaka a Madia ayetela, bayizika ku Mana, ku Kololo. Le 20 juillet, yi ta zonza 2025, yeka demi-siècle. Ka buna ko? 50 ans yeka. Dibundu dia mia wila Matsoua. Chorale mia wila Matsoua. Buku dia dibundu yandi yirika dibundu dia tata Kusakana. 1944, kabaka ndozi, mfumu Matsoua zi mu bonga. 1945, yeka dibundu, 1946, dibundu dizibukiri. Te bwa nkama kulu. Ku Kongo dia beto, ni hana ntete tukunwanisa ti Bibila. Ni hana ntete tukunwanisa mu mama mindele? Ti chrétien, ni hana ku Kongo dia beto, ni hana ntete tukutia nwanisa. Ntete, Ne Muanda Nsemi, kizi kazonzela wo. Beta landa, ka bantu ka bamwangasa nsangu, ka bamuzebi ako mpe. Kusakana Prospère, Kusakana kwa Mbemba. Waba commissaire du gouvernement ku Kinkala. De 1965 à 1969. Kaba commissaire du gouvernement, actuel préfet, hein? Donc préfet du Pool, tuneta mu lumbu tia buti. Gouvernement colonial. Buna, wana ta wabika salu, il était comptable ku trésor. Wasa bika salu mu bungu dia sambu wa lusambulu wa Matsoua. Mayela mingi bana no sa bika biabiansoni, bole sambila kwa. Timbangi tiena. Fwa dio mpe diadiansoni, meta kuna. Tia lumingu le 20 juillet. Ni kwa ku mpe tukembesa, hein? E ntoto mi basisa mpe bawu basumba terrain ku Magata kwa konso, ni ti ku Pointe-Noire, neuf parcelles basumba. Buni mpasi ta mabwa kwaku. Tata Malila Mazuzi mbata kabwiri koko mpe, wende mu kati dia bureau dia le maire, ku secrétariat. Donc, bene bika dita bwa kwaku. Buna, ni ntoto mi mpe ni vwanzi dita ma ko yende, mu nkumbu Matsoua tâ ti, bu ti mia suka miamiansoni. Mpisa Kongo ko mpe vwanzi mpe ni mwendo dita kwe yende, mo ta zona nkumbu Matsoua, ni vwanzi dia dingi, bu ti kasukisa ti misamu. Tala vwanzi ku ti ni matianzela bele bu ti dia suka. Buna tabakuleno, mbazi bu tukembesa le 20, bele 17. Tia lumingu mpe kembesa tu, kembesa. Tuwisane? Kabu dia nkunga mpe tuna zabi ka bulu kwe siri. Miamiansoni mu nzila mina. Beto babansoni ti Nzambi kabutu kwe siri. Mboko le 28 juillet, mbambukulu moyo bafwa ku mpila, hein? Le 30, 36. Et le 28 juillet 1959, samu yela kwaku. Bobo mwangasa batswanisi ku Djambala mu mama nkulu. Ni mpe le 28 mpe bu tubangula buna bankama kulu, eh? Bu tukwe zonzele, ngatu balembolo zaba be, zaba. Buna samu wa beto, beto bana, tabale nsoneka mpe ndeno, nsoneke publication, même tia mbazi ndeno, bo bena matu bia kwese kri, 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 bena ntambiki, bazaba ti le 17 juillet bayirika association Amicale, ku mfumu Matsoua kuna Mputu. Beto tudiri fwaro na tata kwe, nati. Buna batata na bamama. Mipata ninga mpasi mena, ka tuko ni masari. Ye bu mpe watele, bu bakiri kopo, funda, hana, sarisari, sarisa, compte bloqué, tuta sa mu kati dia dibundu, bungu bwe ko tuyirika, ka tuwiri ya, wanu tela kaka muntu ako ni dia mbongo za dibundu, me kwandi ni za dia. Ka me mpe ka nana sa za dia ko. Ka luwiri ya, misamu ka milenda yilama, wusa mankoka ngo mimu tariri. Yoko dinga ka dia ka wonda ka fwenta mene mimu tariri nkondi musibwa. Ka masumu ako, nkondi. Nkondi musibwa. Buna kusandi ti yaka. Wuna mpangi'aku muntu ka wuna ni mpeve. Wuna ta zonza mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, mu kimpeve ta mena tina, nga mona kwa mena tina mu tinsuni miku tariri, na mana sebo ngana na zaba. Miku tariri, nge beni na nge beni. Buna batata na mama, ni mio ka mbeni neto. Diambu ti mama nsuki na tala muntu sina nsangu. Ni gambana tuka gambana takala bufu bufu. Bushipu gabaka. Ka tukakulaka samu kani boko, eh? Ni ka tutomo lutonda. Samu weko, beto bu tata ku luyalu. Ka tubaka récépissé yakaka ko. Ka tuyirika statut, règlement intérieur yakaka ko ya Amicale, bungu mfumu Matsoua ya kasa yirika. Dibundu dio Amicale reconnu diri ku mwatu, ku luyalu lwa kuna Mputu. Beto tamana yirika, tamana baka récépissé kaka dika dibundu ka beto ti non, non, yina État français yina, yi État congolais. Beno kuku fola baka mikanda biri biri. Mazuzi batutêle mbila kula mera Bakongo ni batutêle. Donc, beto guide pratique kwa tabele sala mu compte Amicale te kutubakila mikanda mina miamia, hein? Nsoni kutubaka statut, règlement intérieur na récépissé na kasa yiri baka ni beni mu 1926. Mu le 22 juillet 1926. Ni buna basa reconnaître association Amicale, journal officiel. Beto ni yo tulukela bu tubaka yo mbo tasa assemblée générale, tavutu soba structure beto ti non, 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 pa kene bekaka. Donc, bwabu bansweki ni sala bata sala mu yirika statut, règlement intérieur, ngatu tabaka récépissé tutwarisila Amicale mu mbandu yeto na. Ka zabeno ko mipata mita kwe tombana, e ku hana ni 20 000, e ku hana ni 20 000, e ku hana ni 20 000, mipata mita tombana, e ku neke hana ka kwa, nwana ta kwe nwana kaka samu. Tata mu kwa luzolo, eh? Nandi beni bitiwa mbongo zazingi, kesa kasa sisa kwa mutiki katuhana, kani ku ndozi, ngatu zabi ka patu kweri ki misamu, eh? Buna, batata na bamama, tuko ni zabi ta kwe ni misamu, eh? Sala ta sala, mipata mita tombana. Mu kwe baka récépissé. Ka tata de kompe, wasariri luzolo, watiningini, têle ti mene ha ka moni lendo lwa hana ku luyalu. Buna, ndambu ka tukolo tuhana, miakaka komi siri, mifutisa bu documentation, yi tabi photocopie na saisie bingi, bita ma tombana. Yeka malembe malembe ta kwenda. Tasaleno nguria luzolo batata na bamama, bwisi bwa katia, ka beto beni, tutiesa bo, mu mona nsayi. Bwisi bu ni tia kwa ka kota mona nsayi kwa. Mona nsayi tabi wa kubama. Ambe wudia pari, mayela nkokela. Ka buna ko? Wadia mpimpa, mayela pari. Tuwisane? Beto beni tufweti sa ti tamona nsayi. Beto beni tusa ti mpe tamona mpasi. Ka mpasi nwanisa ba, nwanisaka zo, ngatu nsayi ya ba kati beto. Tuwisane? Bala babakiri examen matondo mamingi. Bo balembolo baka examen matondo mamingi. Kwa tuwiri, eh? Ka lunionga ndi, miamiansoni bungu bila na nsansa. Ka lumwisa ndi bala mpasi. Muntu mora meno. Na kundingila ku mikanda zéro reneno. Me lukolo yimina banzimina lo. Me lukolo yimina banzimina lo, nga lukolo nti sila lwa. E mpembe nawu. Études secondaires kwa mena sa. Tina baka ni BEM, zena tula mu seconde, mama tina abu, pia. BEM, zena mpe mpasi 3 ans, 3 ans na sa, trois fois na sa, kenzira baka ko. Kwika na kwika mu baka yo. Muntu bansongele, bia ndirisaka. Bio bakunzula me ntukolo bia baka, ntukolo bia mona. Ka wunu kutula ku examen bizimbakana. Peleko beri ku ngana tala biba luyula bibi, kani kutula bizimbakana. Nga lukolo nti sila lo. Ka lukolo lwa nazo, ka nti sila lo. Ni bu kana yibakula kala tia banzimina. Bitomo kuntela, zebi ka tita kuyimina lukolo. Bo mime naku, bu mie bidukisa munwa aku. Tala lukolo lwa wasa baka tati ku lukolo ka yiba lembokela. Bo ta tati kasa lukolo lo kana kasa mi ko ka bakila mio. Vumilingiri banaku. Meri ta landa. Ni bo bayizi kuntela. Bo nge ka mwana nda longa mi bo. Nta kuna la guerre mondiale nti kasila mu lumbu tia wuti. La crise économique kayoka ntia mvumina lumbu tia nti sila. Na guerre froide. Na guerre froide nti sila yo. Les fascistes bakala nge ntia salu yena ku mu lumbu tia wuti. Allez yo ta ko longa ku lekolo ngati wunene ntia ko. Mbo mangunga nge bakuzonzele. Ma ta mwati yandi bakuzonzele ta, nda bakubate. Mama ndombi, nzani, yabo, bakutele ka bokasa. Maka mpambi ta yandi bakulongesa ku lukolo. Katu. Makambo. Buto mutala, ntala tambi. Bena mayela kwa luwiri, eh? Mayela ntu aku. Kwe kwe banzi. Kana ni mone mpasa mpamba, na fulusa ka mitu. Réseau saturé. Kani tima tia bunsungu katina, ha? Moko. Bon, mathématique, malusa beno. Ntia tima dia kayirika ku lukolo mathématique. Katu. Chômage yingi. Mathématique ntio kayirika. Ba docteur be ko, ba docteur be ko, ba kanzinzi, ba parala ko. Salu kwa beka mayela me salu kwa luwiri. Copier-coller ka zela za zibutu. Tabeno mayela. Tima tilonga bakala tia. Ndani. Ka kubaka diplôme, fwiri ntangu na kabeza ntangu na. Kaka sala saka ni tima ko. Voilà, voilà, temps perdu. Temps perdu. Kota kwa kota, kota kwa kota, kwa siri saka ni tima ko. Wo kana 50 ans, kota kwa kota. Ntangu ntangu sala. Bac plus 18 kiambu. Pusa kwa pusa. Kaka ni tima kani. Bena ko luyalu lemvo na ka bena ko nta sa. Me bunsungu wa nta lomba. Muna batata na mama. Eka sukulu. Talomba ngolo mu sambila. Talomba ngolo mu sambila. Twalomba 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 ngolo mu sambila. Oh, tala bitezo biena tukwezela. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bidimbu biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. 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 Tutondele. Ah, tutondele, tutondele, tutondele. Kwa mfumu Betio wa mvulusi. Tutondele. Ah, tutondele, tutondele, tutondele. Kwa mfumu Betio wa mvulusi. Aya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo. Mu lulendo, mfumu kakwizila. Aya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo. Mu lulendo, mfumu kakwizila. Luzizila, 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 luzizila. Kwizu lwandi kayisidi ntama ko ya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, mfumu kakwizila. Buna bulu kwe vulenge masumu meno. Kwizu lwandi kayisidi ntama ko ya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, mfumu kakwizila. Ya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, mfumu kakwizila. Ingeta. Bonso bu twiziri nkembo, kiese, mayangi, mu nitu na mpeve, batulungila, batulunga, bakamane kwa zinzila zakaka, lusakumunu kwa babonsono. Ntanu ntabulu kondo ku matesa, ko batuna vutuka bifulu bieto, bakota makumbi, tata tina tina nge beni. Badiata mu ntoto mpe ni diari mosi kulwana sindani poloko poloko mfumu. Bilumbu siri kwa tata vutu bunda na vuka mbazi mfumu tiwa, yala bo yala nsanda. Buna buluna, mu nzita yino, yituka mu timbangi tieno, bunda neno tafukula masinda, mu kembo kia mfumu kuna kulukula ntomono, bu tila ka banlongo bisi. Mbila za boka na kwa bonsono tata, mu kembo sa, mu kembo sa, mu kembo sa, nsaka tia kala nkembo, kiese, mayangi, biza kwa mabulu bisi yeto, ingeta. Ngeta. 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 Kasukulu. Etia. Kunziri. Tondele. Ebu. Pia. Ame mpe nsa kwa mwana lo mosa mikanda mia mila. Maurice Mbajindikwa. Maurice Mbajindikwa. Diaka wa.